mel na mu jong la kipa mai. Mi thum tabang gate a hin ding u hite. Adang se khu chahopna langa khu pang u te. Langa cha hi Pastor ho hin lai Sunday school khu sung chu Committee ho chu lungset in gate langa hung uvin lang, ahung vailhung ho ninna chibai bol dingin gate a hin nakibol diu. Teng hin, hilai, compound sunga hin, ana um hitin, cha jong kibol in, cha jong. Usher hon cha um diu tai. Ahung vailhung ho in. Immanuel ECA Church Headquarter to Pastoral Area Silver Jubilee Celebration, 1991 to 2016. Amun, Immanuel Church Campus, Nisim 11 Phalha, 2017, second Saturday. Aphat 11 AM. Phat pat taona. Akibol vai kibol nung le, phat pat taona mang dingin Reverend Peter Chunglinsung ama na kou tau. Pathen koma taona. Lungset le khotona ding ding vana um ka Pa Pathen, ka Pathen le Pa. Ka kholvinna uva nangman lampi nei sempeh uva. Hiti chun mi ijat min mu jou ta hijongle He Pa, hung ve tengin na chate hi thanom tah in kum 25 lom dingin le kum 25 ahi hun sulang ding kana hi. Hijeh a chun He Pa, ka kholvinna diu nangin lampi nei gonpeh a, lampi pha kache uva kum 25 chan na lungthei dinga, hiche nei sempeh na lampi kahon, nei honsah uvin. Hijeh chun He Pa, tuni a jong hin, hitobang a, kiman le jeng a jong boina hahsatna imang lou hi jeng a. Nangma lunglhaina hi a keiho kipana theina dinga ka Pakai Jesu Christa minin ka taovin ahi. Amen. Immanuel Church, 1991 kum a ana kiphutdoh, Upa Nunpu Pathen in amanchah a ana phudoh, atohkhompi ho, Reverend Holkhothang ahin, Reverend Thanglensuam ahin, Pa D Haopu ahin, chule adang dang ho jouse toh. MDC Road ilhanga 1991 kumin ana phutdoh uvin, 2001 kumin, Reverend Thangkholal Chairman hina in hilai muna ana kithensoh kit in, 2010 kumin hiche building lenpa Reverend Lunkhoneh in ana thensoh in, tuni chan geiyin hung kalsong uvin, hilai kah la hetthei khat chu, kipah tah khat chu ahile, tu Immanuel Church in Silver Jubilee imu sung uvin 2005 kumin Soul Conference ECA khanga ding le Churachandpur khanga dingin Soul Conference lenpi conduct ina bol jou uvin, chule 2006 kumin numei khompi len jong ina conduct uvin, 2009 kumin Life Word Seminar jong ina conduct uvin ahi. Chule hiche houbung hin phutdoh Upa Nehpu hin aman Pathen thu ana muna hi Kol chunga ana chen laiyin, Songphu a Pathen nikhat aga chena Evangelist Lamjakhai ho toh Pathen la ana sah nauva, la asah te ho chun ana tilkhou mama jengin ahile, hichea chun Pathen ana hou panin, hiche lai khang chun Pathen houna jong ana lhom mama jengin, henlang hijongle, hiche laiya khanglai te hon la ana sah uva kipat chun aman Pathen ana hou panin, Evangelist Lamjakhai koma, kei jong Pathen kahou nome, nei lalut in atile, baptisma ana chan a hiva chung kipan a, ahung che, hung che a hiche Immanuel houbung hi hung kiphutdoh ahin, chukah la a, kipah um kit khat chu hi ahile, hetthei khat chu Immanuel houbung B Vengnom a amun ana kichoh lai chun, dangka 30,000 a Upa Nehpu hin, Bijang a Pa Jangngam le Nu Hatkholam koma dangka 30,000 ana choh a, 30,000 jong chu akeh khat nangni napan hon ding ta, 15,000 ana pe a, hiva chu Immanuel houbung hung kiphutdoh ahi, ti hi athusim chomcha kahin sei hintin, tuin vahchoi la sa dingin Church Choir hon aphat un kilah u hen lang hile, kipah um inte. Amin ka kah got jeh a chu. chun Pastor pan song hondohna kin phat in manpeh le pa mante. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen lang. Emmanuel Houbung in tuni nikhoa kum 25 lhinna Silver Jubilee lom thei a na koi a, jongle houbung mi kihou a tunia hing le kom, u le nao tohkhompi deitah tah ho toh kipa khom thei a eikoi u Pau Pathen amasan thangvahna sangpen iga pe uvin ahi. Emmanuel Houbung hi ana kipat til a pat a address umlouva houbung la kiphut ahi. Hijeh chun tunia jong hi Pathen in kum 25 sung a postal address chom chom nam na jongle a houbung hi chulai a signboard ho a hi address kijih lou ahi. Hijeh a chu chan gei Pathen in eiumpi uva Emmanuel dihtah hina, tunia eiho jouse a dinga eiumpi jing pau ahi jal in jong avel in Pa Pathen kahin thangvah kit in ahi. 1991 lai kipan in hiche lai kimvel a houbung mi mun chom chom a kona lekha sima hung ho le nu le pa te ho, ECA, KCA houbung mi kaina, kikhopna, kisuh lou ho jouse gelkhohna jal in, tunia upa pu, pensioner pu, Pa Seineh le neipi, Pi Paohoi toh lunggel na kinei jing lai in, loi le gol ho toh seikhomna na kinei jing. Hijeh chun hiche veng sunga hin houin khat sahdoh angai je ti hi town toh thua pan na kila jing lai in, tunin hichan gei kum 25 chan ihung lhung tauvin, kipa lou thei hipouvin, ikipa nau Pa Pathen koma avel in phong kit uvin ahi. Bible chang mun ni sim katin, nisa sat lai hijeh in thu sao tah kahin sei lou ding ahin, seinom dang ho chu houin sung langa phat dungjuiyin asei ta hitiuvin. Galatia bung 5 chang 1na hin sim masang kate. Soh hih louna diuva Christa in eilhatdoh u ahitai. Chuti ahijeh chun dingdet jing un. Soh namkol jona chun kihen o kit tahih un. Pathen in thu loupi tah isimdoh phatthei boh peh u hen lang. Soh hilou dinga Pakai Jesu Christa in eilhatdoh uva, lhatdoh ichan nau, i-onthol nau, melchihna tuni nikhoa jong hi, malai Israel te phat laiya Jubilee ana man uva, thil jat chom chom melchihna, kilhadohna, ahiloule thil kitungdoh sot nungmu kitna, bat le tham ho ngaidamna, chujongle gamsunga dinga kicholdo kum tia Jubilee ana man jiu banga tunia hi eiho jouse jong chonset soh a iumnauva kona Christa in eilhatdoh nau, i-onthol nau, hiche melchihna, ahiloule ikipa nau jal a tunia chu song tung thei a um ihiuve ti iheuvin, tunin soh namkol jona kihen o kit talou dingin Pathen in eiumpi cheh u hen lang. Emmanuel ECA houbung in, houbung kipat til a kipat a tuni kum 25 lhinna Silver Jubilee lom thei a um toh lhon a hichan gei houbung hin lamkai a, houbung neipa Christa ahi ti hi kihet jing thei a tuni chan gei a ila um jing a, eihon jong aneipa sumil louva, aumpina Silver Jubilee chan eiumpi nau jal a melchihna song, sum le pai, tha le jung, ngaitona tamtah senga nasem u tungdoh thei a um ta jeh in loupina Pathen chang hen lang. Tunin aum talou houbung mi namollim so jouse jana sangpen iga peuvin, tunia um jing lai lamkai le mipite ho, chujongle hung um pen nalai dinga lamkai ling le mipite ho ding jouse Pathen ngailutna, Pathen kithopina achan jing uva, hiche houin Emmanuel Church tia kiminvo banga hi Pathen umpina hejing thei diuvin, Pathen in houbung mite ho umpi jing uhen ti hi kaga seinom kit in. Hiche houbung min nakisah lona lunga gel jinga, phat hung che peh a jong, nop ni hen lang, da ni hen lang, hahsat pen lang, kipa pen hen lang, kah ni nui ni hijongle, Pathen in eiumpi uve ti sumil lou dingin, houbung mite ho jouse kaga vailhah nomna khat ahin. Tuni hin, Bible chang mun khat in sim kit katin. Pathen in eilungset uhen lang, phatthei eiboh jing uhen. Chule eiho chunga hin, amaivah nisa bangin vahsah jing jeng hen. Amen. Tunin, hiche kum 25 lhinna melchihna Silver Jubilee sung hi, houbung mi aum talou ho geldoh jingna, chujongle tunia houbung mi um jing lai ho le houbung mi hung um peh ding hon, hiche muna hung kaikhom ho jouse le hiche sung mua simdoh ho jouse a dinga, tahsa le lhagaova Pathen in eiumpi jing nauve ti geldoh jing jengna, vangboh channa sung hi jing dingin, pa hoi banga pa jing dingin, keima Pastor Seijalam, Area Pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahong in ahi. Athu hin sim inge kate. Achunga hile, ati tan tin Emmanuel Church ECA, Headquarter 2 Pastorate Area, 25 lhinna Silver Jubilee, 1991 a pat a 2016. Thupi, Only Thy Grace, Ephesians 2:8. Hichan chan eipui lhung uva, Pathen chu thangvah cheh u hitin, eipui jom peh kit diu kinem pumin tao jing u hite. Samuel khatna bung 7 chang 12. God be the glory. Unveiled and dedicated by Reverend Seijalam Haokip, Area Pastor, Headquarter 2 Pastorate Area, the 11th November 2017. Donated by Upa Demmang Haokip and family. Stone and grave contributed by Pauneo Chongloi and Haominthang Haokip. Pathen henga taona hin nei inge kate. O hatchungnung pen, lungset le ngailutna dim ka Pau Pathen, nei umpi jing uve ti kahet jal u, hallelujah tin namin theng thangvahna koma kipah thu kasei. Loupina nangma hung changin, hijeh a hi napanpina eihuhhing ka Pakai Jesu mina thangvah puna koma katao ahi. Amen. Tun Upa Nepu phatna pe taute. Pa Pathen le Jesu Christa huhhingpu in eipanpina jal uva, 1991 kuma Emmanuel ECA Church phudohna um, tuni chana Pathen in mapui uva, 25 Silver Jubilee melchihna songphuna le hondohna program isem ban uva, hiche balloon hi Emmanuel ECA houbung mite ho Lhagao Theng a chan theina le kingailutna kilungsetna puna, gamsung japhaina, houbung japhaina balloon ahung hi theina ding le, Pathen manga Emmanuel ECA houbung mite Pathen vahchoina kum lhungte aman theina ding le, damsunga pankhomna ahi theina dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin hiche balloon hi kahin lha tan ahi. Amen. Kichai tokah chu. Amen. Pastor pu jong chu men lang khat avat nalai in. Nuhat kholang hoiya mamo. Nuhat lam lungset tan khat na chu va hile, 25 lhinna abul jong na phu hin, tuni nikho hi achaina jong na chu e. Kipa mai bonchai khat teng utin. Tun Pro Upa S Paohung ahung hen lang, taona hung mang in tin, hilai program kichaina hin tin. Taona khat mang te. Van le leiset hung jing ka Pathen, na phattheibohna nei chan uva, Emmanuel Church hung kiputohna, ningkum in na lhing ta dong jongle, tuni hin loupi tah le kipah tah in mang thei ni koi uvin, Silver Jubilee song hondohna kin thempu jong hattah le hangtah a na manchah a, hiche song ho jong phatecha hondoh a umtah jeh in Pakai kakipah in, masan namin kahin thangvah nahi. Na dinga kalhinglelna um le nei ngaidam uvin lang, mabana kakin ho ijakai na phattheibohna nei mapui jing ding ngaisa in, Calvary a sinang lhadoh Nazareth Jesu min in katao nahi. Amen. Amen. Tuni bonchana sunga nakitonlut kit in program kachan tauve. Tu jingkah a phat a, tu sun chan ihung cheu hita jongle, Jubilee min in, ibonchauvin Jubilee chibai kahin bol e. Chule, eima ikoma hung cheh Jubilee min in chibai khat ga bol cheh ute. Tuin, Pathen henga thangvah taona pan dingin, Pro Upa Jamsei ama phat kahin pe e. nangman lungsetna neipi uva, tuchan chan a program ho pa nangman a jom thei a kaum jeh uvin nang kathangvah u ahi. Hingjing ka Pathen, phatchomcha thanemcha a pa hin, nei lhakang uvin nangman nei honpi uva, ka ngaito u, ka lungthim ho jouse nei honpi uva nangma thangvah u, na kipah banga ka kilhah thei na diuvin, Pakai phatchomcha sanga nangma panpi ngaijin, eihuhhing uva Pakai Jesu min in ka taovin. Tuni bana Jubilee Committee Chairman Reverend Thomdamang in lemna thu hin phonpeh dingin ama ahi. Pakai aphai. Phat jousen. Amasan tabang phat phai peuva loupina Pathen chang hen lang. 1991 a pat in Pathen in mi ijat jat tuni kum 25 chan lhinna te ho mang thei a eikoi pau hi aloupi in, tuni in akimkhat loi chu ana mollim tan, abul a ana kikhom, mun chom a kikhom jong aum tan, ahilou ahile thil jat chom chom hahsatna boina jeh a houbung kaijom theilou ana um ta jongle, tunin mi ijat jat hilai houin sunga kum 25 chan lhinna Silver Jubilee te ho imu thei jal uvin loupina Pathen chang hen lang. Tuni in hilai a hung khom houbung mite ahin, ahitin veng sunga houbung chom chom ahin, bulpi langa ECA langa pat ahin, area sunga ahin, chule mun chom chom sopi u le nao, houbung mi hen lang hita jongle, tuni Emmanuel houbung Silver Jubilee imu u kipapina Pathen thangvah khom dinga, na phat manlu tah u nahin suh uva, hilai muna kisukhom thei jal uvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Phat chomcha ikimanchah na ding toh kilhonin, Jubilee ahi toh kilhon uvin, ilungthim sung cheh uva kigotna nei u hitin, hahsatna te ho paimang utin, gentheina ahilou le thil jat chom chom eisuboi thei ding ho paimang u hitin, kipah tah in phatthei Pathen in damna eipehna ho, ama loupina geldoh in um uvin mang ute, kipa chu kaseidoh nom u ahin, hall sunga um ho ahin, polanga um ho hijongle, ibon uvin Jubilee manga hung jouse kalemnan chibai kahin bol uvin ahi. Chan chu tante, kipah e. Tun, Upa Dambang Souvenir pandohna thenso dingin phat kape. Tabang phat pha imu thei jeh in, avel in Pathen thangvahna hen lang. Lamkai a ding thu tamtah isei ta jongle, houbung chairman hina in, tunia hung khom, jamtah ho lamkai ho le, khojin khoi a pat a, Emmanuel ngailou a hung houbung ho jouse, boncha lungkit jong, avel in, kajanau le, kipana jal in, Jubilee chibai kahin bol kit in ahi. Hiche Pathen in Emmanuel Church tia momo tah a mi masang ahin tundoh a Christa houbung hi hatmo tah a jongle hung che hung che a tuni chan a kum 25 lhinna ho, thusim ho, 1991 na pat a tuni chan ho, houbung thusim Jesu min in bol hi, keima kaicha pa le mangin, Pathen min loupina dingin, hiche Emmanuel Church Souvenir hi, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng min in, hiche kahung lo tan ahi. Khatvei simdan ding, Only Thy Grace, 1991 to 2016, Emmanuel Church ECA, Silver Jubilee Celebration. Hiche hi, hiche dinga, thinsona, taona nei ute. Ei ngailu hingjing vana Pa Pathen ka Pathen le lungsetna jeh a, Emmanuel Church ECA tia mi masa in, nangman chihna hetna vision na peh a, hung in, hung chepeh a, Lamsuh lamto hahsat ni um henlang kipa ni hijongle, nahin puipeh uva nangma umpina jal a tunia kum 25 lhinna Silver Jubilee Celebration tia houbung thusim ho, chulai khosung a hi jihdoh thei a, hongdoh thei a nei koi jeh uvin Pathen kathangvah uve ahi. Tunia hiche souvenir hung kithensoh le asunga thu um ho jouse hi, asimdoh jouse a dinga jong, houbung thusim le houbung chena ho hi, khangthah te ho jong velche thei kihilna thei le, houbung a dinga le nalenggam natohna panlahna hung hithei dingin, hiche souvenir hi nakhut thengtah Pakai Jesu Christa minin kahin lhan ahi. Amen. Kakipah e, keipa chun chutante. Tuin, Pa Muljang, Silver Jubilee Committee Secretary, souvenir chungchang a houlim ding le toh ding phabep um ho, toh dingin phat hin peng kating. Sunday School ho chu ready a na um ding u, ijoule la chu kasah diu ahi. Jubilee chibai. Aja kham thu dang la thim chat jeng. Kipah me jingin tuni nikho a nangho jouse panlahna jal a Jubilee lolhing tah iman thei hi loupi kasan, amasapen in Pa Pathen kathangvah e. Jubilee chungchang thu a houlimna dang dang jeng kilhon in souvenir chungchang thu a dang khat athensoh kilhon a, suhjom ngai kanei jeh a chu phat chomcha kikhelna nei ding uvin lang. Tun amasapen in hiche souvenir ithensoh peh pau Pa Dambang in bu khat hung kilah in tin, hiche chu Jubilee Chairman in hung pe le kipah inte. Phat hi chomcha hung sao mai thei, mipi hon ngai thei uvin lang. Kape peh te. Akijih tho ho hi, akivetna kisim lou le, keiho loi mi lhasam ho hi, vet lou a kisim le, akinga thei ji hi, nei nei thei uvin lang. Hiche Jubilee a hin, a content hi tamtah man lang jongle, tuna iphondoh nom u chu, kum 25 sunga nakimanchah nau ahi na bana, kum 25 sunga mulim nasa ho, obituary note jong themkhat isimdoh nom u le, editorial note themkhat kipa thu, souvenir lang toh kisai a isimdoh nom jiuva chu, phat hin lah sot u ahin, amasapen in editorial note hi hin simdoh le, hiche chu keima speech ngal ahi. Chungmang Pathen kaihoina jal in tunin Emmanuel Church ECA houbung hung kipudoh a kipat kum 25 Silver Jubilee lhinna nikho imu tauve. Ichan chan a eikaihoi uva Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen chu thangvahna sangpen ipeh uve. Jubilee man u toh kilhon in Emmanuel houbung mite le ECA gamsunga kichamna, kingaidamna, kingailutna, kilungsetna hung jo cheh tahen. Hitobang nikho poimo tah Jubilee iman thei uva, houbung ana tungdoh ho, lamkai masa ho, chule tuni geiya tlomngai tah pang jing ho, kahin geldoh uvin, kahin jale jing uve. Nanghon abul nana phudoh uva, aphat dungjuiya, lamkai ahung kikhel tou beh uva, tunia kilom tah le thanop tah a, kum 25 lhinna Jubilee iman thei tah jeh uvin, lamkai a hung pang kha jouse ho, mollim sa ho cheng le, adam nalai ho cheng se jouse chunga jong, Celebration Committee ho thalheng in chibai kahin bol e. Jubilee lolhing tah iman theina diuva sum le pai hin tuh a, tha le jung tamtah hin seng a, chule lunggel le ngaito a panla jouse chunga jong kakipanau Celebration Committee in kakong e. Adeh in hiche souvenir, Only Thy Grace, na mi ngailutna jal jouse in ti, vetlom tah le, simnom jouse sim thei dinga, asimnom jouse sim thei dinga, abu book form a semdoh theina dinga, thusim, lasim, sermon chule article dang dang hi hoitah tah le, giltah tah, phatchomna thei, eihin sutpeh ho jouse chunga jong committee in kipa thu hin phong e. Thupha choina, hiche souvenir sunga spelling kiman dan hi adih mong ahi akiti ngam pon, alhangpia Bible spelling kimang ahi jeh in, nahetthem nau kahin ngeh uve. Chukit le article hihen lang, lim photo ho, hinpe ho jouse le hinthot ho jouse hi, Akikoilut lou, ajao lou aum phat jongle ikingaidam diuvin committee in thupha kahin choi uve. Golden Jubilee, thupi joche le lolhing joche a iman thei diuvin taona in ana geldoh jing uhitin, hiche souvenir Only Thy Grace in jouse Pathen in phatthei naboh cheh tauhen, kipah uve. Tuin abana obituary message in simdoh inge kati. Molliamsa ho geldohna. Lenlhang kumkho akihei jingin, kum le lha jong akikhel in, khankho nunkho jong alamdang jinge. Sunpi ni noi le mukho thim laiyin jong, gama golsa bang kaleng khom ui, O Emmanuel mite, tin. Hinla ngailai thakit che masa cheng toh, somai lui tuiang goma kimni aum ding tapoi. Tahmel a mu din vang la ta jongle, ichung thangvah tong kona konin, thaola minin hin galdoh temun, sunnunga hing lai cheng, dam lai chengin. Va bang lengkhom a, sa bang bolkhomin, Silver Jubilee lopnan, Emmanuel tol laiya, nitnom tangkho lamin, chungmang Pathen thangvah le vahchoina la, jaiyin ka-oi oi uve. O chungmang Pathen, ngailai thakit sa chengin, malou nanga patsa, nalenggam kelen ding le, namin loupi lungsang dingin, hinglai cheng, khojang neitu unlang, thongnu selauvin, gao le tah in neipui jing un. Hiche chu molliamsa ho cheng geldohna kibol ahi. Hiche souvenir lolhing tah a umdoh theina dingin message ana kibouvin, houbung houbung a. Hiche message ana kipe ho hi, ajo le abon a lhangpi a hung khom ding hijongle, achom beh a ana ngaipi nom na kanei jeh uva chu, hiche phat hi kana sonson ahi. Tuna masapen in kipa thu khat eihin peuva, ECA Executive Director pa lungset tah in langa hung henlang, bu khat hung kilah henlang. Chubana ECA Women Director ama hung doh intin, hung kilah intin. Chubana Reverend Seidalam, Headquarter 2 Pastorate Area ama hung intin. Chulai message PCC lungset tah in hung doh ding kahin uvin. Reverend L Sangphuthang, chubana Reverend Holthang, Upa Pungphuthang, Pa Sopulal, Reverend Lungpungam, Upa S T Lena, Reverend Tunlal, Upa Sopulun, Pa Tithong Upao, hiche jouse chu lungset tah in hung henlang, Chairman pa kona konin bopi khat tah in hung kilah henlang, pa min te. Pa ka kou jouse chu hung dingdoh le. Message in PCC. Tuin usher hon mipi lah a pe dinga lom ho jouse ana pe uvin lang, souvenir chu phatthei dan dan in ana um uvin lang le, ba min tin, hitabang a kithokhom uva, kila la um lou ve le, hamu khat i kithokhom a isim lou thei jal uvin nachung uva kipa thu avel in kahin phong in, ei phat chan chu tante kipah e. Sunday School Union ho, keima tahsan sa dingin phat kahin pe tai. Amasapen in, songkul a, ama kikana, 25 lhinna, Silver Jubilee mantheina, damtheina phat pha kipa, Pau Pathen thangvahna, damtheina sapen ahi. Tunia, Israel Church houbung kipuidohna, kum 25 lhinna, naiya gamla, hung hapsa la, nam lamkai ho, pastor ho, houbung upa ho, evangelist ho, missionary ho, jong katahsan. Ei ngailua nu le pa, pi le pu, nungah pu le khangdong ho. Tunia, hiche, Israel houbung kum 25 lhinna, Silver Jubilee, jouse, nabonchauvin, Israel, Panjat nadol le, keima himal nadol in, ngailutna salam chibai, kaban tin kabol in ahi. Ajouvin, Panama, Panjat jong, thusim themkhat kathum doh ta, ajongle. Tunia hi, ken jong, ipen dan themkhat, kasei nom in, itu hijongle. Tunia hi chanchin simna dingin kadeisahna khat aum in. Chuchu hin phone katin, ngai thei man lang, kasei sot jongle kipapi in, kasei tom jongle kipapi in. Tuni kadam sunga, kapachat nikho hi tin kati in, ina dam in le lung thei mipi tin na kan bol nai. Akhatna, kapen dan chu, kum tin ka, Tamenglong District na ana peng kahi. 1932, February tarik 3 a chu ana peng kahi. Chujou chun, Pathen lungset in long kan kai thei, longpi la kana jam in. Longpi la chun tulai tao kana pang in. Chuche Japan gal hung at tah chai. Tulai chu hun lang thim vang kai, lai hung at tah kai. Long se kane in, ni thum kana lam in. Ana Japan gal hung chun, Japan le kiti na sin nau in. Kanaote ahung mi sa ti, akhat kha sung thi jou hi le. Kol chunga kapa thon nan ka pe ka ka ko kami. Keini le tu lo an tin, long se kana ne ka tu wa lai ta chun ko lo na. Ni thum kana lam tin na. Ai pe le long se ya chai hung na te. Ka ti le thum ani chu. Sa ko chun kol chung kan ju. Kol chunga Pathen lungset in kahung kisan a chun thusim themkhat seidoh ta. Kol chung kahung kisan a chun, kol han thim mong ngai ta ne. Chachun songphu a Evangelist Lalkakhai, ama missionary natong in ahung chen. Pathen nikhat kache le, ala sah kangai, kangai nom behseh jeng in, kasah ngai nom a chu Pathen kana hou. A Pathen ni kin kache in, kei jong Pathen hou tange, kamin la lem tang kati, ama kamin la lem. Chakon a chun kol chunga hung in lang, nungah ho lam lampi a hung in, min la lou te kati, ama hung in. Chakon chun nungah ho lam, mi 15 amin kala lou. Chakon chun kei jong, houbung puidohna kan bol in. Doibom in ni kapan in ahi. Min tha kala 25. Chan chu ko chu houbung a kana bol in. 1929 kum chun ko chu houbung kana phut ta ahi. Chachun si, Northern Jubilee jong mang tauvin in tu. Ahin lam kana ta, kache lam kache ta. Ahivangin, memento ahi. Chakona kol chunga chu Pathen natohna hung kipan e. Hiche hi, tila thusim na ana phot tum ahi, Kuki Christian Association phutdoh taute, ti thusim hung kija le. Kei jong Pathen lungset in, kagol lam lai katha lai ta. La ho min su han to lai katho in, chakon chun, Kuki Christian Association, KCA in phutdoh. Chakon a chun, KCA in hung doh tauve, ti chu, akhatna kan bol ta. Chakon chun, kahung kichong kit in lai mun a, kachen kit in lai mun a jong chun, Houbung lamkai langin aphutoh bang kikai pon hijongle, alamkai langin man thei hijongle, kaumna lamkai lang kana pang e. Houbung chairman secretary jong kana tun lai ngai a. Ahinla chakon, tuna common ta seiding um tapon. Chakon chun service kamu in, Churachandpur, 1970 kahung lhun, Hangola kachen. Hangola pat chun, chulai chun, DC Teyal ahi. Ama, kei kahung lhun a kipat, lhabi ama kahin, transfer kahin, Kipgen Kaikhokam DC ahung tou e. Chua kipat chun Hangola pat chun jong kahung kilhon chan. Ala 1975 kum chun Tuibong a, tua Treasury a iman, SP office lo ko, Secretary ansa. District staff hon kalung in, chua kum chun Command tua, anche Bangalore ti ko, highway a. Plot an houin, chua chun plot kachon in, kakisa kahung chan ahi. Chua chun, National Board KBC atam, ana KBC chu hung mese ko. In khat in ni, in thum tabang kam ve, chua chun kei jong KBC a ngai lut a jang chun, kaina kikhopna kiman in, ahinla. Kikhopna kimanna chun jina ho kana mu jina na lung kasa. Chua chun Bijang a kum gup kakai in. Bijang houbung a kum gup kakai in, lekha jong jil thei lou, angka jong bol thei lou. Jongle Bijang houbung ten ngailutna sangtah in, finance tuksah. Kum gup sung chun Bijang finance kana tun. Kana ahile, Bijang a kakai chu nom in, ahinla, acha Bangalore a KBC a nang in chu kapuna in, salai na in. Bijang houbung a kakithum in. Ahipoi, kei, Bangalore a KBC a phutoh in kanom in. Kei, transfer ni bol tauvin tin kithumna kanei. Amahon eicha kha. Ahipoi hiva kama ahile, kei nom kasa. Ahinla, nalai Bangalore a kho KBC mang kinei. Hichu nagel kho lou ham. KBC ngailutna jal a nilha kati, kati. Chua kum chun houbung hon, in lha in phalna in pe. In in tun le, Bijang houbung te suhmil thei louna, kipana, seiching jou lou, achunga kan phong in ahi. Chua kum chun, upa pu in, MDC a, KBC a, upa jang nam in. Hilai tua, Hamthang chenna khu. Hilai khu in mun ani. Kaloinu toh, kathum in, cheti a, kathum in. Kathum in, mi tamtah na thum in kaphal poi. Nang in nang kaphal poi, cheti. Ahipoi, upa pu. Kei ti ahipoi, KBC houbung kaphudoh ding ahi. Houbung ngailutna jal a ken nang mun kahung thum ahi. Nang in mun nei pe le KBC houbung kin toh ding kati. Chuphat chun KBC houbung kin ngai le kaphal e, ati. Kipa e, kati, kachibai e, amani ijat ham kati. Na aman jong seipoi, nang in pe nom nom in pe ati. Hiche lai a chu adungcha khat avai som a, 30,000 pe ti a. 30 kipe hi, 15 nang na kal pe. Amun nang na tu. Ken 15 ka pe. Chua kum chun, hilai mun chu ahung kichon. KBC a, houin sahna, sum eipe uvin tin, kathum tin in 1000 eipe uve. Women Ministry a, kathum tin in 5000 eipe uve. 11000 chun hilai mun chu ahung kingaito a kisa. Chulai chun Reverend Sokudon, ama headquarter area pastor a pang lai ahi. Ama kathum in, Songya khat a thusim kajih, kaphusah. Themjona tin ama kabol ahi. Hallelujah, ama tuni chun ama kamin. Ama chun seiching jou lou kipa thu kaga sei. Abana, Upa Pu Janglam le aji acha insung mite, Upa Janglam ana um ta hijongle, tuni chan in, amaho jal a in le se houin hung kimu ahi. Kholai hung kisa. Chulai chun in nga in gup in sagi tabang kahi, Tuising a kon di ho pho hung kichou lun. Ama in sa. Ama in athum kakai kit u. Ama chu treasurer ahin, aloinu chu numei lama finance a chun. Tun pastor ta, Holthang ahung in, Holthang in secretary apoi. Kaloinu hi chairperson atun. Hiche chun kahung kipouvin, Thingkangphai a Asia Hall pi ahung in. Hiche chun hiche phat chun hotel kabol. Aban aban chun hiche chun ahung kichai. Pathen lungset in khulai in ahung kisah le, ahung kitam tai. Ahitah tapouvin, EOC ahung hung hiche lai hi kahung in kahi u. Hiche lai hi an kamchan cheh an chu ta. Lang ni akiti. Chakon chun hiche lai mun kasoh le ti louvin, hiche lai hun ahung kisah a, Pathen kathangvah. Tuni mipi ahi tai, hijeh chun, Pa Jangngam te chunga suhmil thei lou, kipa thu kasei in, Liang houbung in, in chun uva, amaho kona houbung, pilhing kisuh ahi, ama chun Pathen min in, akhang akhang a seichim jou lou kipa thu kasei in, amun tou te chunga jong, seichim jou lou kipa thu kahin phong in ahi. Hichan chu, chomcha khat, houbung phutdoh dan le, Silver Jubilee manna chunga, ihet jiuva kahin phondoh ahi, Pathen lungset in, akimimo henlang jong atu hin, ilolhin tauvin, Pathen phattheiboh chang uve. Hijeh chun tuni hin kei jong kaloinu um tapoi, katute, kachate, kanute toh, houbung mite ho toh, pamkhom a, chalai ni, hoi hijongle, ho Pathen kasuh uve, Pathen jal ahi, atu toh, upate Jangngam te, Hatkhulem te, Milang houbung te, in chun natoh la ahi, ti hi, tunia, damsunga suhmil thei lou kipa thu kaga sei ahi. Hijeh chun, tuni hin a chun, Secretary pun aphong tai, ahung jouse, Union President, Church kum 25 lhinna, an program kasei uvin, ahung jouse ngailutna jal a Jesu Christa min in kahin thum ahi. Hijeh chun, Pathen lungset in kei jong tuni chan in kana dam in. Adih tah chu ahile, Silver Jubilee hi 2019 chu ana hitai. Ahinla kana mang thei pouvin, kei chun ahithei le, anikho le atarik alha, akipel tai, Golden Jubilee mang u tin, Silver Jubilee hi mang taute, tin kana sei. Ahin nu le pa, phabep phabep in, Golden Jubilee chu nang amu dinga nakiginchat nam kati. Question bol in ahile, chuphat chun ken jong Golden Jubilee vang chu kakiginchat poi, kakitahsan poi kana ti. Hijeh chun, ahile, hichan hi chu ahung ta le, kipa mi, ibol ding nati naphatsah le kaphatsah e, kati. Chuchu Assembly chu akimudoh. Pathen lungset in Assembly pass ana bol in. Chakon chun Silver Jubilee Committee ahung kisem in. Reverend Thonglama Chairman, chakon a Pa Ngulnang Secretary, members ho chu amaho ahung kitongkhom uvin tuni Pathen lungsetna jal in lolhing tah le kipa tah in seichim jou lou, pachatna lentah program mang tauve ti hi kaga phongdoh. Hichan geiya eipui lhungpa Pathen kathangvah. Tuhin houbung sunga hin kum 16 chu chairman kana tun. Kei bana Pastor Jamang in term in atun. Pastor Jamang bana tua hung panpa Upa Jamang. Ama hi term khatna alang ahi nai. Tuhin Pathen lungset in upa thum kaum in pastor li ahi. Ahinla, upa lah chun kei ka pension tan. Upa ni ka pension tan, upa ni um. Upa Jamang, Upa Chudamang ama ni um e. Tuchu Assembly chun upa kana sam tauve. A member jong chun upa thum in ahin ding hi tin thum kana lheu na. Pathen lungset in, amacha matah in hon in Pathen in igamsung kipatna ding le houbung semtup dingin, upa thum kana lhengdoh kit uvin, 2018 Assembly le upa thum ordination chang kit ding ahitan. Amaho ordination hung chan le upa nga chu kahin ngai ve, pension ho tai uvin, chu Pathen phattheiboh channa kaga phongdoh ahi. Kasei tam jeng tai, ahijongle, Ngaithei un lang, ka dam sunga hi, la ka dam koma ka kha. Tuni hi, ka golhang a kipat ni ta le ta ka no ahi. Hijeh chun Silver Jubilee japaina ka ahi, lom lom, lom lom ka. Hijongle Pathen mapuina, hichan le lolhinna kimin na chu, golhang ka na ngai le, ka tia, che ka kai ka ta. So, ya che na, ka kipah e, mo sa le, mo sa le, ka bol e, se se lo le ngai na mo. Zion Hallelujah ti kisei hi, achesa 2003 kana sem in, 2003 a vahchoi la ana sa khom hon, tuna khatvei kana sah kit ding u hi. Vei thum kapat u jongle abou ding u hi, tia nana lah uvin ti pi o kan ti masa e. Hiti kilhon chun, Pathen vahchoina ding le, Pathen min loupina ding le, adia, kum 25 sunga na mol ding ka so dia donna jong hin tin. Adeh tuni nikho kasei doh nom u chu, hiche cassette kabol jing lai u, recording akibol chai, chai pou jouvin, Golang Anthony le ina dalha pi. Hichong ikihona emotional khat ahi. Hiche a chu molem so jouse geldohna le Pathen vahchoina dinga tunia kahin sah diu hi. Khatvei sah kasah lhah le, kipa um in tin, thumvei kapat u jongle kipapi diu ahi ti chu. Thu masa kahin sei in tin, kakipah e. Tuin Jubilee Message, Reverend Doctor T. Amutan, ama nei. Amasan, Female Houbung kum 26na chan puiya, ipa Pathen loupina jaona ipe masa ahi. Tin chule chu kipapi a khom nupa, lai mun tina houbung ho. Ho jouse dinga, Jesu minin chibai kape e. Tuni hi igel a ahile, gamlai jong pen lou, lou thim in aum in. Lou Pathen lungsetna vangin hiche kum 25 na, tu kum 25 na hung thei tauvin. Houbung hi kangaito in. Tu Pathen neipe pa chu lamkai ho, committee member ho chun phalmang dingin sei in kagel in. Ipi thu kisei ding tam tho kangaito lai in. Pathen in houbung kum 25 pui ta ahile. Avel in houbung hi ipi hila, ipi tup le doi a Pakai in houbung pu ham ti ho hi, houbung bol ding ho hi, themkhat kisei le ti lunggel kanei. Hichun tunin sao behseh phat kimang pon tin, hijongle kum 25 iche tauvin. Pathen in phat phai piu le kum 25 ma che thei le Golden Jubilee man ding ahi tai. Adang kum 10 che be uva ahile Diamond Jubilee man ding ahi. Kum 10 sil ga te le Platinum man kit ta uva tin kum 100 te le Centenary ding ahi. Hijeh a kum kivei jing lai ahi. Pathen in houbung hi itobang a gel a thei tunin chomcha sena lung nasah in. Kum ja lam puna lekha kisimna chun hiti hi khat hi kasim doh in. Mi vom khat hi mi kang ho kikhopna home in a ache ahile, amaho chun akaisah nom pouvin. Hiche mi kang ho chun kikhop mama jeng uvin. Hichun home in a lunggol ma asa da ta le. Nang kikhopna ding lai poi, nang kikhop tan tin asol doh tai. Aman tahsa mama jengin, itile kei lai khom theilou kahi, ti chun thasatah in apot tan. Lekha jih aban chu sim ahile, Pathen Lhagao in ama toh houpi tai. Pathen Lhagao in houpi. Kacha nangma lung lhase kisa hih. Keima tah ding Lhagao mo la tha ding kati le, amaho kidei khop behseh jeng un. Keima jing mo ka lhat thei lou na, iti na lhat thei ding ham ati. Ipi jeh a kisun hi kahe pon jongle, houbung loi hi hung khantou ding ahile, ahilou houbung loi khat hi, amaho kidei khop ta. Pathen in amaho ana ding gum talou. Khat khat kilunghai toh a ipi um thei ham ti hi, tuni eigel toh sen. Hijeh chun tuni nikho hin, houbung hi ipi ham ti nasei utin, houbung a kona tup le doi pa, mol tah in, li le nga ding sei lou te, ti kasei nom uvin. Bible choi lou sim dan katin, Matthew bung 10 le bung sang 18na chun, Pakai Jesu Christa chun Peter koma chun, hiche song sunga houbung kasah doh ding ahi, kaphudoh ding ahi, ati. Tichule Ephesi bung 4, bung 5na, sang 24na le, solchah Paul chun, nupa ho kikah thudoh aseina chun, Pakai a houbung dinga akipeh dan ana sei ding tin asei in. Pakai a houbung ngailut behseh jeh in, ali ajin ajal in aman ahinna ana pe ta ahi. Achuti le Bible chang tamtah la jou jeng in jong, houbung hi Pakai phudoh ahi. Tichule aneipa Pakai Pathen ahin. Tichule houbung semna dinga ahinkho atoh a chu Pakai Jesu Christa ahi. Achuti le houbung amaho koi ho ham tile, Jesu Christa apenna, athina, athodoh kitna le ahung kitna ding tahsan ho chu houbung a loikhom ho ahiuve, tin iga sei nom uve. Ibola chili ho chu kapansat sese ham itile, houbung lai khat hin tulai hin, apenna tahsan um, athina tahsan um, athoh kitna tahsan um, loi khat ahung kitna ding tahsan um. sei jong asei tapouvin. Hijeh chun Jesu kit lou ding le amaho hoima che lunglim dan in kihilna um thei le khoh mama kha ahin. Hijeh chun tuni hin Pakai houbung hi Pakai mama aphudoh. Hichule ama mama in asuhhat, ama mama in lhagao a apui ngai ahi ti hi isei nom uvin. Imlen houbung hen lang, houbung chom chom hijongle, kum 15, kum 50, kum 70 lang kithei le, Pathen pang louva vang houbung, Lhagao Theng puina louva houbung che thei lou ahi ti tunin amasan isei nom masa ahi. Hijeh chun tunin ingaito le, kum 25 ingaito le, Pathen pumpina kidang tah asam uvin. Achom lama gasei dingin, kei jong kahung til chun che lhanglam hung kikhom in, hung in neocha khat cha ahi. Pathen jal in ana mi tong hung tan, tunin houin, houin, kum thah ham Christmas sam le, houin jong in eidong lou tapouvin. Sunday school kai hom e ti jong le khat bang. Kikai thei le kipah mama jing in. Hijing jong le, phat cheh sa kum 25 a, Pathen eipuina chu ngansi louva, maban ichena diuva hi, itobang iche diu ham. Pathen in ahoubung in abol dinga atup adei pa chu tuni hin themkhat gavedoh le hen ti nom masa in. Amasapen ding chun, ijat ding chun, iga seidoh nom nauva, akhat in o chan sei nante. Houbung umlona, Pathen in houbung in atup bena adei, Pathen houbung in abol dinga, atoh molso dinga adei khat chu Pathen houna ahi. Tuni ni ho tamtah in ngaito teng le, houbung a hi Pathen natoh hi amasapen in koi kha jin. Hijongle Pathen in Bible khat a ivet na ahile, Pathen houna hi adei masat pen ahi. Hijeh chun tunin kangaito jin, igamsunga Pathen kihouna ho, ikikhopna ho, semphat ngai lou ham ti katina chang tamtah kaumsah in. Ahi, semphat ti ho, ikhopna khopna hi, lang khat le ni kisa, conductor khat aumin, kipatna taona neiyin, thusei pan thusei in, khatvei kum kum le thusei jong kiging behseh lou. Aging louna kah, sangin kunin. Kathusei ding lam hepoi ti kit bang a ngai ho ka chu pai mong mong ta. Taona bang kikhen ji. Ahile tunin Pakai na houbung, Jesu Christa thisan a achosah houbung in Pathen avahchoi a, Pathen in kipa thusei um a, Pathen in ipi sei pi ding ham ti hi, houbung a ama hou diu Pathen in adei ahi. Jesu chun pa chu hung lai tao, kum 25 iche ta le kipa masa hi. Hijongle ahung hung ding ahin, Pathen in ahoubung hi ama hou dingin eidei ahi. Achutile, hiche Pathen houna chu, ilelna Pathen henga puna, nei ngaina kita ngaidam thum a, Pathen in eipha thilpha bol jouse a Pathen thangvah a, Pathen toh kiloikhomna nomtah nei ding, Pathen in abang tah a, aloupina bang tah a, choi a la vahchoi ahi. Tulai houbung loi khat khat ivet le Pathen sanga lamkai hon ding tai. Pathen sanga koi khat kikicha ta te. Vangset um kasa mama jing. Houbung a Pathen alet lou teng le, Lhagao Theng natohna hung thei pon ahi. Hijeh chun tunin Emmanuel houbung hen lang, houbung dang dang jong le, Pathen in houbung in abol dinga atup pipen masapen chu ama kicheh tah a houlim pa chu ahi. Hijeh chun tunin kangaito ahile, nikhat ni chun Allen Gardiner hinkho thusim kasim in, kalungkoi mama khat chu, ama hi neocha hi ngai in, kum tol lang hin hung lut in, chapang chai lai chu anupa koma, He pa, captain pa chun keima hi phat kit teng le kum tol in a kakoi ding ahi, ati. Apan, Boipu, naneo behseh nalai in, phat chomkhat ngai. Ahile tun phat ache tan. Anun agavet teng le, jalkhun chung nomtah a lum louvin, lhunglai genthei tah hahsa tah in ana um jin. Boi, iti le tobang ahi, nang le nang kisugenthei a, Lunglai na lum jing ham ati ahile, ama asei na chu, nikhat le phung tola pang na te, phung a captain ding kahi. Hia chu gentheina thu masat le chu. Tabai na hung leng tan, lekha simin, college a kai in, phung tol in ho train na mun a chu en, Navy ho train na mun chu chen a jou tan. Phung tol a chu hung pang tan. Achom lama sempi khat anei tan. Nikhat hi tuibul chu, chu hi ta hi achot le hi. Achot na ba, Tahiti Island ti tuibul gam chu achot le. Kidang tah in, adang ho bang a nau thip, abang a thip jing lian jing in. Aga che ahile. Iti bang lom midang ho la, apu le lui in, pu che jui in. Hiche tuibul gam hi iti le, adang kibang lou ham ti amu phat chun. Ama jong hin aga vel ahile. Mi khat hin Pathen gin ahi, mi khat hin Pathen thu Sunday school a class a akai. Alungthim mama jing in. Tuibul gam dang jouse, pu che jui la, khong lei lui a, i ham ta, lo che jui um lai a. Iti le hiche gam tuibul gam cha hi. Thip be cha a, discipline nei ta a, kidang tah u ti ham ti hi, amu bol phat chun, alungkhoi mama. Tuibul gam ta hon kihe thei lou ham ti hi, ama le ama dohna kisem tan. Pathen Lhagao Theng thahatna vanga kihe thei ding ahi, ti atahsan phat chun, ama jong, phung langa captain hina chun dalha, hiti chun Pathen natong ding a captain ahi. Achaina, atup lungsuh lou in um le, ama thi lou chun, Pathen natong ding tamtah ti thum. Hila seinom pa chu, Pathen dihtah houte, ahoute lou kibang lou ahi, ti ama kicheh tah ahi. Jesu tuni jong hin, ahung kum 25, Inpui Pathen in eipeh tau ahile. Houbung kiti chu, to call out, English in sei tale, koudoh tina ahi na. Eiho lang hin kibol thil khat chu, Thalpa mo hin houbung ati, abung kikhen in akom mama tai. Sopi Marpa mo Kohran te ahat na um kit. Vaiphei pao kou chu achom chom um kit. Tangte pao sap chu achom chom um kit. Akho khat chu koudoh hi na pao hi. Vannoi leiset mite chonna chon louva, Pathen lungdei bol ding le, Pathen natong ding le, ama jin le ding, amin loupisah le koudoh hi na pao hi akibol khel in. Abung bunga um na pa hi. Akibol hijong ahoi chu jongle tuni kum hin kum 25 eipui pa hin maban kum 10 ma lang idel nau hin amasapen in ihoukhom uva ama ihoukhom ding hi adei ahi. Hiche houkhomna chun Pathen phatna ho angai in, Pathen vahchoi angai in, Sam 39 na le David in, keiman phat jouse Pakai vahchoi ding, avahchoina kakam sung toh kichat ponte. Ka lhagao Pakai thangvah jing in, bol genthei ten na kipa cheu. Hei thakhat ten amin choisang un ti. Magnify the Lord with me. Thakhat ten min choisang un ti. Tuni nikho Pathen itah lou dam a chun, miho hinkho kikhel tin, Pathen loupin tin, Pathen natohna jal chun, mun tina Pathen loupina min amu ding ahi. Hijeh chun tuni hung in, ahung hung ding kum hoa, phat cheh sasa a Pathen ahin bang tah in hung thei ding ahi, ahung mipite hi, kigotna nei le hen ti hi tunin, ila seinom ahi. Anina ding chun, chomcha chan gasei titi kadei. Anina ding chun, Pathen natohna, ministry. Houbung te hi Pathen in, o, pengthahna nei a, ama vahchoi sa kipa pa jing le einei lai uvin, mong thim din einei pouvin, ana tong dingin einei kit ahi. Ana tong kit hi chu, vetsahna dingin, Jesu Christa chu thupi len pen, ipi ham tia gamthip khat adoh lai chun, amasa thupi masapen chu ipi ham tile, nalungthim pum le nalhei pum in Pakai Pathen ding ngailu ati. Hichu Pathen hou ding asei ahi na. Abana, chule, nangma nei kingailut bangin nahing natong ngailu. Ihing itom ho. ichenpi ho, insung mi jong himai ding ahi. Amaho koma Pathen na, Pathen phatna, Pathen ngailutna, ahilou Pathen thilpha ibolpeh ho kisei uva dia, thilpha, hile Pathen jal a chu thilpha ibolpeh kit ahi. Tunin kangaito tengle, eiho tamtah ihet khel chu, thilpha bol ding tengle gamdang mi bol ding a kikoi a, eiho mi bol ding hi behseh lou kikoi pa hi, hiche lunggel pa hi angai. Hichun tunin kangaito le, imihem chanpi ho, ahilouleh itahsan chanpi ho, damlouna tu ham, natna satna tu ham, ahilouleh vangsetna tu ham tile, amaho panpi ding chu houbung mite ihi masat pen ding ahi. Hichun tunin kangaito le, Pathen in ama hung kum intin, athah beh Jesu hung thi a, leiset a mihem ho sudam kit ding ahi. Ama houbung ngansea, Pathen natohna a chu, hing le kom ngaitona a, toh ding aphat ahi. Adeh in tum bangin, china sangtah, themna sangtah in, haosatna jong sangtah in, koi chun tua, vannoi leiset kasan chan hin, mihemte ding natna sat boina, lunggimna tamtah in, natna jong kive in, hitobang vannoi leiset hin, Pathen natoh ding mun lentah nei ve ti hi tunin, seilou thei, seithei ngai pha ahi. Hichun tunin kangaito le, Pathen natoh ding Pathen in, kot lentah eiho peh uvin, tahsan te jouse in, lunggil tah a, Pathen natoh thei ahi. Office kai ho jong itoh khom peh u koma, ahilouleh college kai ho jong itoh khom peh u koma, eiso kit hina, ahilou khosung mi ho, ipanpi thei u, ithopi thei u te ding katahsan ahi. Hichun tunin, Pathen natoh ding Pathen in eipeh uve. Pathen phatah hote chu mo ti milou ding, Pathen natoh jong ti mi ahi ti tunin, houbung te sei nom ahi. Kagel jeh ahile, kel le sa atum tengle, maotam piam atum tengle, government eipeh bang, Christian houbung ho jong, lhumlam gam houbung jong sum pai ho, sang sang a bag a pe loi, half bag, ahile kg a pe loi, eiho pe jing. Kangaito le amaho hin Pathen natohna eiho koma tah. Achutile amaho toh um se le, eiho hin imu ho, ihoubung sunga, ikhosunga ho, hesoh genthei ho, nelou chalou ho, hahsatna nei ho hi, hiche Pathen mina chu, Pathen eingailutna uva, nahin kithopi ding ahi. Ministry, Pathen natoh ding ahi, Pathen in eipeh uve. Hichun akhatna Pathen houbung ahi. Anina chu houbung chu Pathen natoh dinga, achenpi ho, aumpi ho koma Pathen natoh dinga, Pathen in ahin sei ahi. Athumna jong tin, chomcha cha in asei nom. Athumna jong tao tin. Matthew bung 28 chang 19, 20 na le, nangho che uvin lang, thilsem nam jouse koma kipana thupha lhangsam un tin. Athumna le chun evangelism, khatna worship ahin, ani chun ministry, athumna evangelism ahin. Hichun thilsem nam koma kipana thupha lhangsam un ati. Hia chu che uvin tia sol ahi. Hiche hi option aumpon, deilhen umlou ahi. Hiche command thupeh ahi jeh chun, tuni nikho in houbung te hi, Pathen in ahoubung, vannoi leiset a akoilona ajeh chu, Jesu Christa toh van tong dinga ahoubung vannoi leiset a anganse aumsah ahi. Hijeh chun tuni nikho in ahile, houbung jouse kibang poi. Houbung loi khat chun hiche Pathen natohna lang, missionary natohna lang, ahin, kipana thupha lhangsam lam hi nahsah lou houbung tamtah um ahi. Hichu ngaito le tuni nikho hin, imle jong hin kahet khel lou ahile, tuni chan in missionary kum ham kichom, lhingset chu naipon. Hijongle area jong kipit thouvin. Nidang lai toh te ding pan akila thim tan. Tukum jong hi box a chun khat le, la khat lang chu la, la chu kikoi lou kha in. Nidang sang in chu pi lang chu kipe tan ahi. Hijongle alhing hi naipon. Vannoi leiset a tahsan um lai sa hi. Hiche Pathen natoh kipat palhangsap na hi, tanglou ding, houbungte mo, hei jing ding ahi ti hi, Pathen in eingansena uva ahi. Kagel jin, Watkin Roberts chun, England gam mi jouse, Jesu Christa hung bol kisan nailou, hiti kei tamtah a kiche dam na ti tai na le, tu gei a eiho hi thimnoi a um nalai ding ahi. Hichu i ngaito ahi. Amaho ma tahsan lou tamtah um lai in, Pathen kona sangin, hiche i gam uma ahung in. Tua jeh chun i lampi hoi um nalai. 1910 kum 1910 a, Europe a pat a Ceylon chan a kache kagel le, pachat kasa mama jeng in. Agam le ho, agam le kibang mong mong lou. Tu, kapipa, tulha seminar ko na chun speaker khat chun hitin asei. England gam nunga hoilai gam a Rome ho lampi bol nalai ti chu ahi. Eiho gam a British ho lampi bol, ahilou le bol nalai. Eiho gam a ahilou poi ti thu asei. Hoiche le kasei nom ma le, Jesu Christa leiset a apen masang toh hin, Pathen in Jesu Christa penna ni vannoi kum 2000 ahi. Ahi chu ipi ham itile Rome government hatah chu amansah in, lamlen nom tahtah alaisah. Hiche lamlen nom tahtah chu Pakai Jesu Christa seidoh kipat a alhangsap in. Hichu tunin i ngaito ahile, tahsan chate, Pathen chate jong hin, tulai vannoi leiset khantouna hi ahin mangcha tauve. TV a thusei loi, radio thusei loi tamtah um tan, kipa um matah ahi. Jongle tuni nikho hin Pathen in adei vang chu Jesu Christa hung kit kahsea hi kipa thu a, lhangsamna a man ila jing u ahi. Pastor Jesu Christa seina vang chu, go or send ati na. Nache lou le nathalheng nasol ding ahi. Hichu tuni jong hin eiho hi atamjo kache poi. Thalheng kisol in, missionary kichom in, box sei koi uvin, taona pat kilan. Hichu tunia kasei nom dan ma hi, college kai ho, office a tom ho, high school a ho, sumkol ho, itoh khompi ho koma hin, Pathen mi ngailutna, tuina thupha isei hi, pang te ni, kasei nom ahi. Hichu tuni nikho hi, eiho khang a mite mama eiho, ijo na hi, Pathen ngansena, ipu, isei tuni chun, tuni nikho hin, mite, kum dang ana kitong ta chu, ngansena hung tai kilou ahi, hitop sah a pan la ni ti, ti kagel nom ahi. Kagel le, eiho ti hi, NEIG le, a Baptist lang NEIG te, Manipur a hoi pa, na kangai. Houbung i tu, Roshan Memorial High School in bol pi. Tui um ta hi. Roshan Memorial High School na kai a jouse Pathen jal in. Government thong thong mission tamtah um. Chule school tu, mission school in sem. Mission school in sem ho jal a chu tamtah thingtang mo le a sem. Hichu tuni kangai ko. Hichea nakai ho chu, pastor evangelist kalo upa ke. Tuni ngaito, mi masa ho hi, amaho mama helou tamtah lai ho. Agao mang ni ngai pa na. Hiche kipa ko lhangsap nai, ahi ni pa, ani ngai ko pa, ha jo len se na ko hi. Yo, lai ni pa hi, tuni, la se yo mo. Hitabang chun kipana pha chu man ve hi. Hijeh chun midang a chance jong ding a chu, Pathen in eikou pi ding. Eikou talou jongle, eima cheh ipan thei lou a, thilpeh le taona, kipana pha machal peh ding ahi. Hitop sah a pan ding ahi ti isei. Tichun kipana sena lhangsapna hi, ivangphatna uvin kangaito. Pathen in vantil ho sol hen lang seisah hi mama in jongle, Jesu Christa toh vantong dingin tahsan chate eingansena u hi, ihamphatna privilege ahi ti hi, kei ka lungthim kasa mama jeng in. Nabolpa in, kache ding ham thu ko keuva, eihuhhingpu lamto dinga, ana nikhat jong tong louva, imalan ding neilouva ti ho kangaito. Nang le kei chun, chutobanga Pakai a jachat puma, Pakai toh kimuto lou dinga chu, idam sunga hi, Kipana phat hahsatna hi phat hatah a ila ding ahi. Hiche nang le kei lou thu hilou, khopi le Great Commission a che din tia sol hita hiuva chu, iche teitei uva hi ti tunin ila sei nom ahi. Amasapen in Pathen houna gelkhoh ding ahi. Anina, thil le kom koma, Pathen lungsetna jal a, panpi ngai ho, kithopi ngai ho, ministry bol ding ahi. Athumna kipana phat hahsatna ti tohsa, pan ila ding ahi. Alina dingin, eba le betai le, kiloikhomna lang asei. Hiche kiloikhomna ding chun, tahsan chate le, vannoi mite kiloikhomna kimat ding chun, atahsan chu baptize, baptize. Tuni nikho hin ivet nai le, tahsan masa chu Pentecost mi 3000 baptize bol tauvin. Ahung kiloikhom tauvin. Pathen thu asei khom uvin, atao khom uvin, sangha sem keh khom uvin. Akiloikhom phat Pathen in lamtah in mangcha uvin. Atahsan chu niseh in apung tan ahi. Tuni nikho jong hin, houbung hi tua hi panpi la louva, Pakai anga chan lou hi lou uva ahile, membership pun banga kim, kim, kim jinga, kikim bang thei ma ahi. Ahile houbung masa ho chu ngaito leu chun, Jesu Christa Lhagao Theng lhun dinga mi chu 120 te tao te. Pentecost a mi 3000 in pengthahna nei tai. Aban te ve nai le 5000. Asang, asang ahi thei lou. Tahsan chate kingailu uva, kiloikhom uva, kitilkhou uva hita chu. Aumna uva, koima na ve teng u. Christian te banga kingailu koima umpoi, kiloikhom umpoi ti pa hi kiche tah ana sei ahi. Hichan ding chun tahsan pun toh a, tahsan te toh kiloikhom, kipunkhom ngai ma ahi. Tulai lai ka gelkhoh, ka gelkhoh mama khat ahi. Tuna kikhom, i million le, million lou, i gelkhoh in chu. Puna tu kasah mama chu. Membership, census a, 1000 bang ki. Kikhom ti chu le, 300 ham tu kikhom. Tam kisa mama ta. Houbung jouse hi tulai. Achu, gamdang a, Manipur a um lou hisap tam behseh. Natong lou i kah lhah tam behseh. Vetsahna in mi la chu 800 bang te ta ve. 800 la chun India gam lam le gamdang a um hi abong bong a 100 lhin lou ding ahi. 700 um lai chu. Manipur a kha te chu 50 ham kiti tan, 100 ma kiti tan le, 600 um lai hi. 600 a chun tehse le chapang hon kai kha lou 100 kikah kha le, 500 um lai hi. Kikhop se chu le, 500 bang chu kikhom thei kikhom tai. 500 hi kikhop khop kilung mai. Hijeh chun tunin tulai ka gel koi mama khat chu. Pathen in tha eimin kit uva. Lhagao lama hahna eipeh uva. Eikitilkhou uva. Eikiloikhom kit ding pa hi, tin kasa mama jeng. John Wesley te ho khang lai chun Pathen in hatah a mangcha. Apa hi Samuel Wesley, pastor ahi. Anu Susanna Wesley. Ale, loupi kasah mama khat chu. Bible study ham abol uva, akiloikhom nauva hi, thumvei akai lou ahile, hiche nu, hiche pa, thumvei absent nu, absent pa chu. Christian hina dol a anung chon, anung tol ahitai. Backslide, backslider ahitai, ti ding chu. Hiti chun tulai te kiti ta hinam hile. Kum khat a thumvei kai lou, Christian ti tho ma ahi. Tahsan dan a kiloi talou mama chu. Hijeh chun tunin ka gel kit ne le. Kum 50 lang i dilna ma hi. Atamjo Pathen in eipeh uva. Pathen na thil tomsa i toh thei na diuvin. I kiloikhom kit fellowship phatah i nei uva. Pathen min jal a, tahsan na phondoh khom a chu hatah a i kiloikhom ngai mama ding ahi ti tunin i ga gel ahi. Tahbeh in i kiloikhom teng chule, ima kisei hih jongle, ga kimu jing a jong hi lungmonna um thei ding ahi. Jesu nu le pa toh khang ngai toh pha gel kit ute. Rom phat lai chun tahsan chate ho in Christian sung genthei nu in jong agu in akimu uvin, Pathen min in kikhom in, Pathen houkhomna, kithinkhohtona nei. Hichun loi khat a hethem um hichun, Pakai jan a, the Lord's Supper, Holy Communion abol un, Jesu Christa tahsa nia thisan lou nei peh tauva, Pakai thempu in, akikhop diu le chapang athat ahi. Athi lou le tilam pan na kha, helou lou le lou pe lou. Tuni ni ko hin ka ngaito le. Tahsan chate tabang. Houbung a Pathen in eikoi lona hi. Kiloikhom a, kitilkhouto a, kisuhatto ding le, ahatlou chu, nang ahatpoi ta, chonpha ding lou le, ipi lou a tilkhou kit ham, suhat kit ham, hung kai lou ipi lou a, hung kaisah kit ham, akai ho chu ipi lou a kaisah ding thei ding ham ti pai, tunin, poimo mama, kingaito ahi. Anga dingin, keiman kaseipeh jouse, ani sohkei kati, teaching and discipleship kati. North East India houbung a hoi, pastor na lasah thei um mama jingin. Lasahna phat a lungin, mi jong angainom in. Pathen imanchahna a phat in kipah mama khat. Ahile houbung hoi vet teng le, koi houbung hilou le, teaching pa hi, Pathen thu kihilna pa hi, kilhasam mama jing. Discipleship nungjui dinga kihilna pa, kilhasam ahi. Hijeh chun i Christian hinkho uva hi, tamtah hepina kinei thei lou. Kapengthah tai iti jongle, Bible sim pei talou, houin kai chomkhat kai, kihaisam kit ta. Ibol tamtah haisam kit teng le, o, kapengthah kati, iti ham. Aleiset a pengthah ta ho kipana nei kit talou, Pakai toh kinai talou. Hijeh chun, aboi le ni tamtah in katahsan. Hijeh chun tunin nu le pa te thalai toh tah gel gel te. Kasei jouse, ani sohkei in kahil u. Chapa chu poimo mama. Pengthahna mai kina Paul pengthah lou a chu. Christa pilhing chan a dinga chu. Pathen thu ijah ho. Pathen thu ijah ho, init uva, hinkho uva, iman thei u ahi tunin, iga sei lou nom ahi. Hijeh chun nu le pa toh, khanglai toh, thah gel kit u te. Bible sim e, ha sim a, in loi khat in, Pastor lou, o, hinkho ngai khat in, Pastor lou pa, Bible sim lam toh, tamtah kium in katahsan. Ahile mipi ho, kei mipi kahi, kei mipi, thutah kalut ngai poi. Kapengthah le jing kati lou vang chu, igel khel ding ahi. Lhagao a ikhantou diu Pathen eidei ahi. Tahsan a naosen khat chu vetsah in, lhabei a, apeng khat chu, lhalui pa peng chu tuna le. Dedication na, Pathen koma, mi lou le ding a tao kimang ahi. Naosen chu kum khat lou ati ti pha hin lang le hin u dam lou ding. Hitobang chu, lhagao hinkho a Pathen in, pilhinna lampi a ikhantou diu. Hahsatna lut jongle Pathen jal a, Pakai a kisung a, hahsatna suhjou dinga Pathen in eihe. Hijeh chun tunin, thah gel kit hite. Kum 25 sunga hi. Kivaihomna lam hitan lang, lhagao lam hihen lang, ahilou le jat chom chom a, ijat a pilhing sung ham ti gel hite. Ahung in kum ho hin, Pathen eideipeh chu, pilhinna ding lampi eideipeh u ahi, seijui hina pa hi, nungjui hina pa hi, Pathen kicheh tah jui thei eideipeh ahi. Kum khat a ni vei thum vei hung kai ho jong, ahithei chan a Pathen ni 50 le ni thum ahi. 52 Sundays mai chu ahi. Sunday school ho le, kihilna thei ho so a pan la a. Pathen thu kihilna hi, pan hatah a la thei hi, tunin tia kihil thei. Hijeh chun Pakai a hung hi, Amaho koi hi poi. Leiset a i umsah pau hi. Chule doina hi poi jeh chun tuni hin. Eiho langa i mopohna kitoh ding pa hi. Agel lou kit te ti hi. Sei lou kit nom te hi. Hijeh chun. Amasapen in. Houbung mite hin. Pathen i hou ding ahi. Pathen houna chu, conductor khat um a, speaker khat um a, kipatna ta le, khat chan ta mai mai a kingai a, hinkho atoh kha lou a, eiho Pathen hin kipa sei ding het lou a, chonset pon ding le kipa sei het lou a, Pathen houna avat nalai hinte ti hi tunin, ta gel lou masa ahi. Hijeh chun Pathen houbung hita, houbung hita ahile, houbung chu ikhosunga, hesung genthei thu ho, kithopi a, thil a, thil ho le inei lou ahile, ministry kipan lai lou hi ti thu hin gel ahi ti. Hijeh chule, igam u India gam mangthah ding, 100 la ni ho Christian kihi. 100 la 90 hi, Hindu ho 80, Muslim 50, adang sese, Buddhist, Sikh, Jain, Bahai, jat chom chom tam, hinam lou, ani na hi, to sa pa la, taona thilpeh, apo ima sa ta, ni de ko che, e ko ta, e to na hi, evangelism, Pathen thu lang sa ta, ta la hi. Pastor Smith sei ta jing ho or se. Ache thei thei tin, ache thei lou hom jong. Hale ni so ni. Tua so lou king se tu. King se ni ya tu ti. Atam jong ho ni. Ali ni chu. Patha ta ki tin Pathen na kibol ko ma. Kisuhat tou a, kitilkhou tou a, Pakai in ati topsa, panla thei kit ni kibol mo tin. Achaina ding ahi. Pathen thu hi sim utin, jil utin, ihinna u tau te. Hena het tho, het be a, jil be a, sim a, hinkho u te. Achaina dingin, Russia gam a chun Bible hi Christian ho kisugenthei lai. Bible hi lu phalai u. Christian pha mama khat aumin. Avet uva hinkho kidang mama jing. Midang toh kibang poi. Aman tauvin. Amapa hi alam sol sol na le. Bible hi lu le. Christian ama hi Bible tu ahi ti min. Bon na sa ta ti le ti. Jesu tunin ka ngaito ahile. Pathen chate hin, Pathen thu ijah ho, ijil ho, inkho ho, mu dingin, Pathen in thu chomcha seh, ani ho pi tahen. Amen. Tua hi Jubilee hung kimanna dol a, sum le pai, tha le jung poimo chi hen lang hijongle, ipankhomna jal uva ichan dinmun ilhun u ahi. Hiti kilhon chun, adia, Jubilee Committee in kipa thu seilou, vaho phat phat akigel lou jeh in, chule kineisah jeh in, chuche chun kipa thu seilou bom kipa thupina neocha cha kinei le ti, kakilhon in, loite hon, chu bonsan koi pen tin. Amasapen in tunia Jubilee song eithensoh peh uva Reverend Seijalam lungset tah in nang toh in tin, Jubilee Committee ho in chunga kakipana le program hung sukhulhitna jal a kipa thilpeh neocha kahin bol u hi nungsilpeh dingin kahin temin, hiche hi, upa Niampu in nungsilpeh le kipa um inte. Jubilee song thensoh pa hi, upa Niampu in kipa thilpeh in, pon khat, linga hung peh le kipa um intin. Kahin vet le kipa mama jengin, hiche chu mi tamtah hin Jubilee iman u hi, sun a houin a nomtah a imutna ni hung mang le, imu ni hahsa lou te hi chun nom kasah soh kei in chu kipa thu kahin bol u ahi. Kon kap le te. Abanin tunia Jubilee message eiseipeh uva, pingai eiseipeh uva, Reverend Doctor T Jamthang in Jubilee Committee ho a kon in kipa thilpeh neocha hung nungsanpeh kit le jong kipa um jeng inte. Hiche Jubilee lolhing tah a iman thei ding uva poimo tah ana um kit in, hichu ipi ham itile, tunia ipan lou Jubilee song hi Nu Hoimu le insung mite neitopi u ahi jeh in, Nu Hoimu in kipa thil in hiche kilethuhna hipon, kipana jal a hiche nungsanpeh ding kahin bol e. Kakipa behseh uve, Pathen in. Abanin, ajo a ihou souvenir chu, Nu Pa T Thongpao le insung mite in sponsor eibolpeh u ahin, mantam tah a houbung kithopina le Jubilee lolhinna dinga panlahna u chunga kakipah uvin, Jubilee Committee ho in, houbung thaneina ni chu kan pe nom uvin, Pa Tithong, Upa Len Sumi ten jong hung lah peh in pa min te. Nangho panlah na jal a kum 20 sunga thil jouse support theina, support thei jing ding in pa min te. Tun Upa Seiujang lungset dan lang min ko na kipa min tin. Hiche Jubilee song jong hi ajih man a tam a tam ji, gollhang pau Khonel in, houbung ngailutna le Pakai a dinga katoh thei kham atin, free a eijih piu ahin, gollhang pau Khonel in lungset dan chim lan tin, chule ama kithopi a gollhang Aominthang, amanin jong thilpeh hi hung kilah man in kipa min te. Ani hon a ei gollhang ei hon nalai. Pa cha ta na kilo ba ni. Chule Jubilee song phunga la isah chu Pa Manglun in eisimpiu ahin, atun ama eisimpiu ahin, Pa Manglun lungset dan le kipa min te. Apan, Pa Dambang lungset dan chu ana ang sa. Gollhang mangcha in ana lai tin. Nila changin nang dinga chu nanga ba lhen lou mai khin kini. Chule natoh mai nan kala vin ti chu Pa Manglun toh. Ni kala vin Pa Manglun. Tuin Pa Pon atoh kit toh. Abana, tunia souvenir kilom tah a eihon tohpi uva, Upa Dambang hung toh kit in tin, area pastor pan, hiche hi kitohpi le jing pa min te. Tuin apu khua, opposite khua a, naiya le gamla a, Upa Henlang Pastor jong le, ordination ho jouse lungset tah in, pulpit lama khatvei hung tohpi le jing pa min te platform langa kati na. Apu khua ordination chang jouse, ipi mission a jong le, ordination kiti tah lungset dan langa hung toh le jing pa min te. Jubilee Committee hon, tuni program kilom tah le lom tah, phat mantam tah nang pa, lai nang kalson jal uvin, kipa thilpeh kape nom uvin. Hiche, midang dang in suboi louvin, Jubilee Chairman in, in ban simpi jing le kipa min te. Kolkam a hung pon, upa kahi, pastor kahi, ordination kahi, ti ho jouse, kiletsahna hilouvin, chalanga hung lou in lang, aban ban in simpi in lang. Tuni sa le jong le, phalbi tah a chu chu teng le, in ngaicha in teisa cha la chu. Tunia hi, Jubilee Committee in kipa thu phondohna le, tolngai tah a program morning sum le pa, ina sahna, hiche hi, kan sei u hi. Ahoi, aphat thu hilou in, kipa tah a nei sanpi nom uvin, avel in kan ti mine. Mipi ho jong eima houbung upa che, eima houbung pastor che a, khat ipe pi vai pi ti ha na. Ol ol. Mo ti che sang. Khotol houbung a ordination ho hi lungmonna nasah lou ding ahi. Mi, nangho chu aneipa nei ve tia kan min pha lou hin. Ding lai lang. Ama kan leu, kan leu, mei mei, khotol a ordination a hung leu, kipa. Khotol a ordination a hung se, hung se tai, hung tin to, tin tai. Khotol hina chu jong kan, nanu kha ding chu kiti thu in, na kihul mo mo e nai. Thangvah nung kibol nai uvin lang, pha ne nung kinei uvin lang ding, khat ve kila le phan ti lo nge, ijat le nung ding kom kha kibol thei. Asin ijat na tai na, ape pe nung. Nung kinai, ijat le nung ko na, ape pe cha ko. Tin ko ding la ko. Tuni tuni ta ko la. Pastor ko mo. Adam thong ding ko lo mang. Kikhel lai, kikhel lai, lai chang ding, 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 kul ding, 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 na. Kikhel lai, anu e lo ding na. Ding la, mo, mo, ding la. A step, step, ai na, ba, ba, ding la. Hichu Jubilee Committee hoi, houbung thanna, ipa thil a kan bol thei sung tin tin, nabonchauva chunga ipa ve, ipa ve sa nan, bonchauva ka ve khut beng kit te. Chan chu dan te. Pengkul mun teni chu kaga he. Pengkul mun ho thum chu lungset tah a mun to mun lam le kipa te. Tui kala pengkul mun ho chu. Koi a mu ba. Um lou tam. Hung, hung, hung. Kipa me jingin, pengkul kiti hi akisei thei soh kei in, amu thei hi tam talou ahi. Nangho chakhat in nana mu thei uva, tunia Jubilee a ngaitah in mu jin in kipa me. Hichun nangho chang chang, kipa thilpeh themcha cha kan pe nom uve. Hichun Jubilee chairman pa mama in, pedoh jing le kipa min te, abai lam lam dingin. Envelope khat khat nei chu, Tun manga lam ten nei, Pathen vahchoi la sa dingin ma kan pe. Tun El Shaddai Church a konin, houlimna pha amaho, atam tan keu te. Musa, houlimna, ABC Church, Silver Jubilee Team, kum 25 chan, na pui tung ma Pathen, amasan, chawihoina kape masa e. Chun, dan a upa le, una gen ko le. Biakin mun hi mi masa EOC lama tuna la um tapouva. Pa Henjapao le Pa Lampen in, Rousung pa, Rousung King in ala don, ala don a. Hiche tah mun a hin, Vaiphei veng EOC church te kikopna mun ding kanei talou jeh un, kei u kikopna mun ding le kanei masat ding hin ala ti lai un, Rousung in, ngai tah mai in, tah mun hi ala ti a. Ahin, biakin kahonsak lai khan, lenpi tah, hiche hun lai khan Vaiphei veng hi apiting thou a, hilele, kahonsak le, akhom chu hun kum jou pan pan. Ahivanga chu saijong thei talouvin. Tolgal ahung phat tah teng khan, kihetthem louna, nam le nam kal a, unau kal a kihetthem louna jeh in, Vaiphei veng a um atamjo kha, mun chom gam chom a ache doh tah teng un, biakin kasajom thei talou in kaum a. Hiche phat a khan, Emmanuel ECA church te hi ala kichop chom sa kai tah mun a hin. Mun dang midang mimal in hile, ahiloule club hall ti te ho a, ala kimang lou a. Tuni dinga Pathen thu ngaitona, Pathen gam sim dinga, mun poimo tah mai a, Emmanuel ECA church ten nala gon doh hi, thupi kasa uva, ajeh chun, El Shaddai Church te hin, EOC te hin, kakipapi nau asang a, hijeh chun, tuni hun a hin, mi tampi hung thei lou le, kochung min in thilpeh kei un le, Emmanuel ECA Church te hin kahung kipapi jeh un, thilpeh kape nom ahi chu, kahung peh ding vang chu thupi len lou. Ahivanga chu, Meitei ten, Champra masak thil ka mun le mati dan chu, Paul Klok khat hung peng kating chu, nabon a nakikop thei diu kati ka keu. Aneo le, alen le, naboncha a, Paul Klok kha, nang hun sudik, ahung theina dinga, hon puitu dinga, deisahna lenpi nei a, kakipana thu kahon peng e chu, local committee chairman le secretary le unau sak le chu, asoina kabon un kabon. Emmanuel Houbung in Pathen panpina, amachate 25 melchihna nikho kahin man nau hin, keiho, Houbung jong kahin kipapi uvin, ti chu. Kum 25 hinna, Jubilee nikho hin ngailut, chujongle kipana, melchihna thilpeh khat, khat kinom uvin, ti chun hung lamkai ho, ala thei uvin lang. Houbung a, mi koi ham, hung thei malam a ho chu, hung uvin lang, kipana in, hung kit ding chun sot, nang lam ho, te, athil hin soi u hi, keiho houbung a jong, houbung in kamanchah thei mama, tuisa koina, chia chama ho, tuisa ta, kahin chah thei u hi. Masan, Mangphat Pai, Hiva, Hokjen, Malang. M25 ECA Church, Mpi Kyo, Josi Takia, Dunia, Malang. Siva Dunia, Malang. Panai, Emmanuel ECA Church, Josi. Houbung in, Moncha, Jubilee Salam, Tuni, kipa um tah, tah, lopi tah, bola dai, kai, kai, ito, kam, ito, man, nau, amen. Ikel le, Emmanuel ECA Church, 25 hinna, 25 hinna, Silver Jubilee, man, hi. M. Sony le mipi te kipa uvin. Hia chu hiche Silver Jubilee melchihna hin thilpeh neo khat hi houbung sunga kahin uvin. Hichu Upa Mojang in simdoh peh phante. Tuni simtai. Prayer for Emmanuel ECI Church Silver Jubilee Celebration. On the 11th of March 2017, by M. Sony ECI Church. Hiche Church Committee lou, party jong lou ta. Church Committee ho, mi thum, adang ho, houbung lamkai ho, Chairman, Secretary, houbung lamkai ho, Church. Tunia hi, kei hi ECI office na hung kahin, Executive Director, Reverend Piang hi, Mission Field a program anei jeh in, hung khang thei in, kei hi office na, kalena hung kahin, bang kasa in, ECI office thalenga konin, Emmanuel ECI Church, Headquarter 2, Pastoral Area, Silver Jubilee Celebration. Nabonchauvin houbung mite jouse ngailutna chibai kahin bol ahi. Tengle, Silver Jubilee jeng hilouvin, Golden Jubilee jong, tunia houbung ho jouse hin, Pathen in ma napui uva, naumpi uva, nadamsoh kei uva, Golden Jubilee pahtah le thanom tah a naman diu jong hi, deisahna le, tengle, Pathen koma thumpehna kahin nei ahi. Kakipapi uvin, tengle, tangai louvin, hichun ECI office in thil khat, neo khat beh thilpeh ibol hen kitin, hichun thil khat kahin choi in, hiche hi houbung Chairman, Secretary, ahilou le lamkai hon lah phante. Kipa um kasa in, lamkai a hung thei lou jong kei kahin in, tuni Central Mission Department in Silver Jubilee amanna hi kipa um in, Director pa jong nom mama hin, aman toh thei lou in, tong jeng ache tai. Kin na ka sei, amai ko en ko ahi. Ama khel a no sa in, chuteng le, Chairman pa in a, akhosung nge, chun kei nang sei ding sa in, Director pa jong, hung nom na, nasatah in, ka hung pa in, asa ka sei, se pa kila in, amai ko en ko ahi, chu again, kai ti chu. Houbung mite a, na pom kiti. Chuteng le, keima mimal in jong kipana, seminar, greeting, message, na ji tai, chu sim lou se, ECI, Emmanuel, kei ni, kei a ni na jong, na sa ka gen te ni pa ka na bel, ka ngai na ho ka hi na, ana ji ni sa ni ti lo he, sa ni. Center ni ho ni, te na ni pa ni, kan ko ni te. Thilpeh, pe yo he, ka la ka chu. Kipa um kasa, 1991 a pat a, 2017, kum 25 sunga hi, hia Emmanuel ECI hi, ka va kisap le, kum chenga hi, in gup vel um jel a hi um ana hi a. Sapchom khantou ma ahi jeh in tuni hin kipah tah mai le loupi tah mai in houin thah hitabang hile lam bang in ana um man a, kum 25 sunga Emmanuel ECA khantona hi aloupi a Pathen vangsetna le panpina asang ma hi ti het le mu a um jengin, Pathen le sapchom te chunga kipa thu kabang gen a. Chule tuni hin Biang ESC sapchom in le kipana thilpeh neocha khat kahung nei nom uva, hijeh chun dana hung ding doh upa thum te toh, Ezra pa Pu Lamgin in athumun hung choi u hen la, kipa suhlatnan, hijeh chun thilpeh hung pe nom kahi jeh un, sapchom lamkai te ho Pathen mina kipana thil hung sansah dingin kahung ngen ahi. Pathen lungsetna noiya kum 25 lhingset, Pathen mapuina jal a, hitabang ni loupi tah Silver Jubilee mang thei um jal uvin. Hiche jouse a hin kipa Pathen masapen in kathangvah sah in kathi ahi. Ahin tuni hin, ajou a lamkai ho kasei bangin, Emmanuel ECA Church hung kipuidoh ding lai jong hi, imacha kasei nom in. 1991 la, 92 lai chun, akigom a, keiho, Mongbung Kharan a kiumkhom ahi. Hiche pat lai chun, tutua, houbung a lamkai, Pa Nepu, ana pension ta jongle, ama le, Laimolui area pastor pa, kajolpa, Reverend Sukhum amani. Gelkhohna lentah nei, vision lentah nei in, hiche Bangalore a hi, ECA houbung khat rolling toh kon an nei in. Hiche pat lai hin kangaitona le kei vang chun, midang khopi a houbung lamkai ho chu pha kasam lou. Ajeh chu, houbung mi hi tampi um khom hen lang, houbung lhing tah hile ti dei na ti chun, pha kana sam lou. Ahinla amani lungset tah vision hon sujui peh a, hiche houbung khat rolling an bu chun achaina lam chun keihon jong anel ngam thei uvin, hiti chun Pathen lungsetna jeh in 91 lai a ana kipuidoh hita jongle tuhin keiho biang a in chu la houbung sangin houbung lentah hung hitauvin, kangaito le kipa kasa mama in. Biang khopi a houbung ho chu kakigel uva ahile, ichan gei a hung ding ding pa, hung ding ding pa hi, ana kigel uva phalou jongle Pathen in aumpi uve ti kaphongdoh uvin, Pathen chu loupina chang lang. Chuti chun tuma bana Pathen uvin tin, ahung lhung ding pa kum 25 aman jou uva, Pathen a kona Pathen muna tamtah dongin kum 50 Golden Jubilee jong kipah tah a man kit diu hi kakineppi le kataona ahi jin ahi. Chuhin tin tuni hin keihon jong kagel uvin, kipa vetsahna thil neokhat beh bolpi nom ti chu kana sei uvin, hijeh chun tuni hin Church Committee member jong hi, tuchunga hi aboncha che ding kati ule, ache lou hi ijat khat tah aume. Hijeh chun, loi ho chun alom lom in ahung kipou in ken vang hung da tang kati. Tuna, hiche thilpeh neocha khat, kipa vetsahna kahin pe diu hi, Finance Secretary pa hin choi in lang. Hiche thilpeh chu kei in pe doh ding e, hiche chu kei pat kachai lou hitante. Keiho, State Bank, ECA Church, Nizong, Emmanuel Church, Pastor Area, Silver Jubilee, Chandia, Pakai Pathen in, ma in, ma, Hiche, Pathen le Pathen hi, hi ka lo ko in. Hi lam lam kai ma ka ni la ni. Houbung ho a kona houlimna, mi houbung ho a kona ina ngailha uvin. Le, P. Vengnu, KBC Central Church Pastor pa le Deacon pu ho, pu nalai ho. In nei uva na chi u hi ta tin amaho in jong Jubilee pa kan sa na in, thilpeh, tua mu pang tabang pa ho hi lo kan choi pin, chule, hiche B. Kolmun, B. Kolmun ECA Church a konin hiche fine over hi Jubilee pa in peuvin, hiche chu houbung ho a kona seina chu ana hin, tun abana, Gollhang i mina konin, tin ma sai ma ana ngai hi. kiman in kipa behseh jeh a chu, chang khat chang ni kasei doh lou ahile, khonung cha gei kisih ding jeh a chu kahung ding doh ahin, phat jong hilo in, kasei khel um le Pathen in kingaidam u te, cha chu tai kakipah e. Kipa um tuin, Manuel Church Mission Department Secretary pa in an dam cha. Kipa um in, houbung kum 25 lhinna ilop thei u hi, kipa um mama jeng in, kipat kit a pat a lamkai ho le mipi ho, chule adeh in tuchung Jubilee a dinga panhemna ho jouse nabonchauvin jana kape masa in, chule tuna hung khom Kulgam a, naiya nang jong le hung khom ho jouse bonchauvin chunga kipa thu kahin phong in. Kei kahung dinna hi hile, souvenir a chu page number 20 a pat a 23 chan chu, hilai houbung a ME department ho iti ham ti chu nana het diu ahi tan jongle, akicheh deu lou ham tia chu kahung ding ahi. Hiche a melchih thei khat chu ahile, houbung ikipat u hin, in thum bou ahi. In thum chu box thum tina ahi, department lam toh kisai a. Tuhin box 158 akikhai thei tai ti chu kahin phongdoh nom in, ti chu hiche report a chun ajao thei u ahin. Chule missionary kichom ho hi abul a pat in hichea kipat tuchan a mi ijat ti ajao thei diu ahin, hilai chu pa kahin choi le chu a record hin ahoi diu tapoi. Page number 23 a tu term a kichom cheng ho bou chu kahin jaosah ahitan, chule akipat til a pat a tuchan a hiche committee member a najao ho hi last page a, last second cover a mi ni, Pa Hensei le Pu Lal, amani hi Lal a kauvin, amani hi kamin nau kahin pon u hintin. Chule abana tu akipat til a pat a tuchan a department hin puna a, aposot pen le ajaosot pen hi Pa Jamkhohen hi, ama um nalai ham? Ama hin 91 a pat a 2014, 15 chan hi chairman, member ana hi, a chairman hi nei term khat bou ahi. Hijeh chun ama um le, tin pi department ti, ama um lou hitan tin. Chule hilai a hin, lungdonna ding khat amin thil neocha khat isuhkhel khat. Tulai ken, Gosem News a um lai chun kana pe, ahin keima chung tah a hung suhkhai. A report pa chu leu chun compiled by akiti T. Paolam Haokip kiti chu kei kahi. Ahinla member, hilanga chun secretary kitin, ala committee member lah chun kamin hol leu chun Paolam Haokip lou ahi. Hilai kah chu, neokhat nuijat um tah khat ahi, tulai Aadhaar card chi toh, ka hisap le, hitabang ho hi um thei ahi talou jeh in, kamin nahol mo diu member lah, ahivanga secretary kiti kit ahi a chu. Hichea chu nalungdon nalou diu a, kahung khel cheh ahin. Chule, hiche report ahin, hiche report ahin pehna ahin, akum chet, adate chet adih lou phat le, Golden Jubilee langa sutoh taute ti chu kahin phon nom ahi, kipah e. chonna, houin sunga lungmong tah a tou nalai, houbung lamkai ho, chule houbung chom chom a pat a, chule lai khosung houbung veng sung houbung mi ho jong le van. Tichan tou kigel le kipah behseh in chan. Houin sunga tou tou thei nalai ho jouse chunga masapen in kipa thu kahin phong in ahi. Eiho lam che dan a hi, hall, mi tamtah jong hall hi, adol a lam jong pun pi em tile, mi chu kakilang a che kit na, tha hong a che kit le hi. Eiho hi kipat uva pat a tuchan hi, pung 3 makhai sung ahitai, program hi, pung langa pung 1, asunga pung 2 makhai. Hichun, tuchan a, lungmong tah a tou ho hi, kagel le, nangho kin ni jong le, Interview chi ni nang pung 4 sung le keiho jong kahung le, katou teitei diu ngai khat ni nang ni nai le. Tuni hin, nangho chi nasatah in, chi lhona. Kin khat nai chi le, nacha tou ding ti hi, katou lou ho jong kei jong kong kigel doh in, kipah lheh jeng e. Tuni hin, adeh in, houbung chom chom, lai hi headquarter area hi, 2 in 1 le 2 kiti jong le, kala lamkai ho in, jam khat, kha hung lou ham, kala ma tam lou ma le chun headquarter area jouse hi, ho area hi ko ding ti chu khat na hi in, 1 le 2 kikhat lou le, 1 le 2 jong chu kihom nalai hi in, jan chu cha ko kikhai nalai jeh chun, Headquarter 1 le 2 a pat a ho jouse houbung lamkai ho, ho pastor ho, chule houbung thadang a lamkai ho, lamkai ho, chule bia, EAC a pat a, chule, Archdiocesan Church, bia Izulam, chule pat a hen lam, chule Bangalore KBC Central Church a pat a, chule lai la houbung dang dang a pat a ho jong le, tunia lamkai ho in. Nangho jong chu ho dinga, kipa um khop seh na jing jong le, ipi dan chom chom ho, kipa jal in, keiho dinga, thil lien tah tah, nasatah tah in bolpeh jeh in, thilpeh in choi ho chu hen lang, ahin choi lou hi lang le, hitabang Jubilee kipapi a hung, area sunga ho jouse le, houbung chom chom a, kai ti le kana ho jouse chunga, Jesu Christa min in, bonchauva chunga, kipa thu kahin phong in ahi. Chule, adeh in houbung a pat a, mi masa ho, ajou a, tuni tin ho, tin ni ho hi in, tin kal dang dang hi jong le, khanglai ho, anunga a, ni kisol ta ta, nupi a jia cha ta ho, alou le nu Bekim ti ho, nu Neisi ti ho, ni lim ho, chule, pa Houbung Paite, pa Di Houbung, Houbung che masapen, tua insung gila chen ti ho, Bible ho, adang dang hi jong le. Nahung ho hi ga le, ei jing jong, ipi ham, di kala, ipi ham khal jong min, chule nangho jouse mi a tu hin, houbung ngailutna ho hi, kamu min ji chu ajia cha to. Pon tho ta, chule houbung a kana na vai ko to ho. Mun dang a na chen, na chen ta so ho jouse chu nang pa thu kan ko na hi. Tu chu hin ko na ma hin, lungmong ta ahi. Kibol man lou jeh chun, houbung mi na vai ko to sa lai la jing tamtah hi kigel ta in, tu jing jong a ban ban tamtah kigel ta in, ko lou tamtah min, chol si ko ma jong hi, hom thoi a, hasi na lu man na jong le, nei ni si pi va hung ko jong hin, ka ja ba chi kai ko ve tia hi, initiative pi din ka nom pin, Mi tamtah in ngai lou chu banner a hin 1991-2016 akiti, tu hi la 2017 ahi. Itiham tia hi, Mangkang phung a sei lou vang a, kum thim pa hi, question mark sut kei ahi in. Aphat a ni ho jin tu hi jing jong le. Lem lou na ja chom chom jeh chun, tua hi hung kimong, tua jong hi, kakibon nau hi, khat thim lou khat ahi in. Hi chapa hi ta lou, ol, chapa hi tu sei banga, chapa hi lou na ka, Ticket kum 30 le nam, hiche phat a mang taute. Ningkum a kimang hi jong le tukum chu man lou sa phat te ti jong hi, akisei lah na hi, khat jong lou a kibul kahi uvin. Hichun, thil a kahi, ahile kum min tin ahi pi jong le, khonunga khangthah te ho. Tua, eiho pa, eiho hi, khangthah kiti vang a hi, phat ding na nai le, pa na ho ding hi. Thil ho jouse hi, houbung thusim ho, sum na khat um lou le, na jia hi kimu ho hi. Hung kibol hi in, kou ding lom kikou lom tamtah ho jouse chunga jong, tuni lom ho, hung te hi jong le, thupha kahin choi jin, chule, anai lah ho jin jong, tingkal a kikou jong nalai hi in, ahivangin, ngailutna jal chun, kou lou pum ho ti jong poi, apet pet ti um poi, hung soh kei le le che hi. Kona phat chang hung lou na jeh le, hung ding doh chu lou ho chunga jong thupha kahin choi ahi. Chule, thilpeh chu, chule thupi dan kipe jong le, tua Jubilee Committee ho in, ordination of pastor ho in pe jong chu, share ho jao ta in, chule min kaga chu ma jong chu. Chulai headquarter ina, hung kiti jou a, anam lamkai masa le, lam hung na khohsah bola khat chule, Reverend Jangam, tuni hin ama jong, tahsa a jao tin, pa chule jong kipa thu kahin phong in, chule Upa S T Lena jong tahsa dammo tah hi jong le, chulai in mun alen jo, mun pha jo, mun na dinga i ko bu le, souvenir aum in tin, jakai ka bi hin ba chin, WCO in, anang gon chila hung ho, ECA a dinga, ipi dona, palai kan pi Upa S T Lena jong, na dam le in lai pa chun kipa thu kahin phong in, chule, Jubilee Committee ho, Chairman, Reverend Thongnamang hin, chule Secretary, Pa Anti Munna hin, chule tohkhom jouse chunga jong, lamkai jouse, thu le la, ipi jong don lou a, hol ding ho, kicheh tah bol a, tunia hi, an neh tui don chan gei a, program hung chai gei a hi, hol lamkai ne man thei jeh uvin, tuni hin, amo le amo, ti jong le committee chunga hin tah jeh chun, keiho ma hi jong le, Jubilee Celebration Committee ho jouse chunga jong, sub committee ho chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Tuhin, kipa thu in bana thil neocha cha kipa ve kivetsah ding jong kibol ta ding ahi chun, i kichai chai la ni ahin, ahi ti chu sum ko tin. Chikah la chun na ham ham tin, detail tah a kasei nom e jong le. Kisot sel la chai la mo hin, mi hang ngai sot lung ji ta lou ji in, sot kat ji ka ting. Pa ni pu chu la in sot lo pi min lang, ka koma ka ho in. Bijang houbung hi, hilai Pioneer Church a dinga hi, ito a dinga Mother Church hi, ka sumil uvin, chule, ipi ham souvenir message or greeting message hi jong phat chan a thum lou kha dan uvin, Lamka collect kan bol uvin, amo ana jao ka tapoi, akidoh ahile, kei jong ka ko uvin chun, chun ma mi le, phone in contact in, jong le, houbung chairman pa ho, jong phatecha, ana het man lou jeh chun, kin le bung in, na sa in ti, pi na le, jeh chu, na ho, na ji lou va, he, man lou ding ti khop ma, he, ka na pa lou hi. Jeh chu, pa le ko tu si man sei ta in, bia houbung a na kai va, na in chu hi. Sita kilon chun, tuni hin, naya, houbung tamtah um le, keiho ka kingehsah nalai, tunia, nia, ni diu, kong le bel ho, an mun na thu ho, ya kai dong sio hi, bia houbung ka kithum kit ahi. Amaho hin chu kihot ngai poi tiu hin jong le. Houbung dang hin lou jeh chu, bu thi mai tiu jong, ha, mo kan thum doh hin tin. Midang vang chu thum chu an phal lou mai tiu hin. Church committee emergency to lou vin, tuni neh le chah sin ding la kai jouse, amaho koma kithum kit la hin. Chule hilai houbung hi, an sin lou le, ahi in chung le hin to kiban in, tuni hin, kilethuhna ma, bu in, kipah ve ti melchihna ding in chi hi, houbung lamkai, chairman secretary, am le, kum la, man lang, bia houbung in. Ti bia hi, a in chung pa, pa ni, pu khot mo mo, pa ni, founder chairman pa khat a mo, in san ni, pa ni, ti, bia houbung lamkai ho. Bu chairman pa ni ho hin, Ti hi ka kipah uve ti hi. Imacha ka neh thu lou pouvin. Kum 25 sunga. I umpi na ho, i kichopi na ho, ka sumil pouve ti kipah uve ti hi tin. Abanin, aum talou. I ngailut tau. Chulai muna dinga, lung le tha, ana sena, inin chon ba. Tuni hin kipa kasa le, Upa Jangam le, sumite kipa, kipa lupin, nuhan khalat man na musit le, pa pu ke ngala ka din, chin niam cha le, ka kipa ve ki dia, chin dingin, chi, insan ding kipa mun te. Langa hung an lang. Khopol chu sin sei ta in, a in mun. A det na chu la lo ko ta, ki khat ko 50% ei la pi ba, mo ja la hi. LCA Church ti houbung in nei tau hen ti tuni kipa jal a. Tin, abanin, lamkai ho pastor ho tamtah pon hong le tunin, la wa hung le ti, Rev. Sukhlun, la tu ta. Ha? Um talou na. Oh, ama jong chu langa suna chu aman. Su neocha, so to jong pastor ho su, ta chan koi na la jin. Hiche a mun channa sung mun nei tun che ya chu tunia hi pa jal a ga min tho hin ap ta lou lou le kon le tan tin. Chule abanin chilai chu pastor dang na hi nai poi. Imacha na hi nai poi. Tua hi pastor ta en, Pastor K. Molthang. Chulai chu, tua mun na nan phone na lai jong le. Chulai houbung a dang a houbung secretary masapen ahi in. Ama hi ahung thei lou ding sutian thumin. Area pa, area mi ho to, Kolbung area to, Limate area, PSG to na, Kingjang a chi ahi in. Jong le, koi to kan sung mi ha ha to, dang hung kha le, sep ten, Pastor Molthang sung mi te ahung kha le. Lang lon pa mun te, Pastor T. Holthang, ama houbung a secretary masapen ahi in, amlo jong le, banin chit tau tin, abanin Pa D. Hopu, tu jong D. Hopu khat kani na lai min, tua Pa D. Jangkhohou, Haokip ahi in, tua D. Hopu le, D. Thongkhohou Haokip ahi in, hichun Pa D. Hopu, ama lungset na langa, kipa min te. Ama hi houbung treasurer finance a masapen ama phat lai ahi, sum na lai ahi jong le. Houbung jong tahsan nam kum, sum abei tai, ko ko hi kei cho hi jong le, ko ta pe wa kichai kum. Chule ama hi na hi, ni ma so ka do le, houbung ni kum khat le ke ka na kai ve ti. Ahi na hoi na ka do le. Sum le pai tha, pai tha le jong senga, Pa D. Hopu le ning ning le sum mi te jouse chu jong. Ka kipah ve ti vetsahna chu nong cha niam cha cha la kon hoi ve. Abanin, ajou a houlim nan ni chu le, khanglai ho report dungchui le ahung kihol dungchui ahi, khanglai a secretary masapen chu, chulai chu nunga hin, nu nei khutin, ana hi in, Tinnu hi in, ama tuni hung thei lungset ten ma le ama man lang. Tua khanglai ho, mi thum khat chu tua hi jat nan sun lo, na so chu mu ta in. Abul kan tua Pathen na pu jal in. Ma tua hi nei khutin, ho ki khutin lo, nei khutin kilo hi in, an nei pu la cha tua tong bin, tuni no pu min in, chang hi, pa in. Ahi in, chule, tua mission secretary in an phun bangin, akelo, akelo, akelo in. Laiya mission department a chairman masapen, tuni nia lom nalai chule Pa D. Jangkhohen, ahi in, 1991 a pat a, ana panga, chu ahi chun, lungset tah in ama le ama le. Ka dam hi kichi ta na chun ti in, nalai pa he. Ai pi jong le, houbung a mi masa loi, mission department lamkai masa hi, ti chu tuni mi ki masa hi ko lo na he. Hichun, tu hin, abana hin, tu ko ko lo phan so hin tin, chulai houbung a, thil dang dang chu alam ta jong le, founder chairman, upa ni pu hin, thusim hoi ha sei da tau hin tin, ama detail tah in sei lou sei sei tau hin tin, chun ama tin hi, tuni hin, Jubilee Chairman Secretary in, hiche thal khat jong le, Jubilee Chairman Secretary in, tuni a ipa hoi tampi nalai uva, tabanga hi, abana toh bai jong thei jeh in, hepa ka kipah uve, ivetsahna in, nang pu hin jabon in sim diu le kipah inte. Abanin, abanin, ajou a secretary masapen Pastor Holthang ahi ti bang in, abana secretary houbung a hi ani na hi, chulai chu evangelist na hi, tu hin ama Pastor in Reverend a pension ta in, chulai a abul a naupang hatah pan na le jing a, Pastor Tanglensu ahin, Pa khut a kei jong kahe, koi jong kei jong kahe, ti tamtah um ding jongle, lamkai hina in, Pakai kelngoi pu hina jal in jabol in, Pastor te jong le sung hen lang, houbung nang lamkai ho tuni chan a, nangma jong ipi pi la neo thei nalai in, kakipah ve ti ka sa tin, Chairman Secretary, Jubilee Chairman Secretary mama in, ning sim ti kakipah in te. Bol dinga, simpi dinga, kilom tamtah um intin, hijongle akibol soh lou pon. Bol thei um tei tei. Ama hi apot tho dan dan hi. Kigel dinga pat hung kai hi. Akom tah a insa khu, S Mul, ECA Church mama um tan. Ahivanga hi, ka hi ka dan a lou ding, ti bu na dai kai le. Hita hi bia cha ke hi. Ama ni sumi te chun kipah le jing din. Hichu chu, sei ding bol le tamtah um jongle. Alhangpi a chomcha ka bol hin tin. Ajou a upa ho pastor a pi na la ba chun ran lu ne. Ama hi, nai lu he, ise ten, na pastor thil pi chan lo wa le, ise ten ko na, mang te te ne, ko la ka te ke jin. Ka sa tin. Pastor ko ne chan ka so lo. Ko na la ya ni. Ajou a hi pastor ho lo ko, Pakai mina, ni me chi na, jabol na. Te se ti hak hak chai ma ni neo chai ma ne, isi pi chun, ti Jubilee chairman pa, isi pi an te, ko pi an lam. Hal di mo hi. Dang le ka hai ni le, thil tamtah um nalai in. Chuchu ka thusei kah a kan su. Jom hin tin, tuni hin, kipa thu hi chan cha sei ding le, sei jou lou hi pon tin, adeh in, ka kipah ve ti lou hi tuni kihou ding sei ding um poi. Phat hi tabang sot hi tulai a hi kimoh man lou hi tan. Tabang sot a tu chan a nungpi ja pa hi. Abia ka ren chung che ba kipa thu kahin sei jeng lang. Akichai ti ka hin. An na lou a, che lou hi tu hi in. Sa jong kana thei poi, nga jong kana thei poi, ti ho beh jong chun, um jong le, hotel nai cha jong tua, tui mi sa bang ila, ban mi ti ne te te tu hin tin, bong pum ni kita na hi, na ni mo ka le, ni jou ding nam ti lou se hi, kei jing ni nam ti lou, ni jou ding nam ti lou se hi, ka bui ti hi, na ni chu, amin khat na kichoi, ka kia ki le, mi houbung ja kikou a, houbung, houbung a, pumpi a mu tol mai thei hin. Ha kina ki kin deu ki thei hin. Hia chu, an ne lou ho chu sanga, an ne ho chu ngai ha pa ki kipah ding. Ha ne an ne ho chu ki ha pa ding sa thei hin. Kan te la ne su ke di bin. An ne phat la chu ko te jong le. Phat ni a ne chi di bin. Lamkai ho mi jouse kan te bin. Atui chu al chu chi hi jong le. Pastor ho, upa ho le, houbung thalheng a delegate a ho jouse, chulai hall a hin. Lungset in chulai hall a hin. Ni nung ti vin lang kikhen ti le, chulai hall a hin. Lut a hitin, tole in a chu kisu ta mai ve ti, kisu khom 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 te lai hin. Adang ho jong chu. Ne ti dan dan a chi, in, campus sunga hin hom chai ne khom hin chu. Tuni hin, chaina a, la khom khom hin lang. Thu i sei le sei keu kinei teitei, athum le um teitei jongle. Chule jouse Pakai min in nei ngaidam in lang. Nabonchauvin Jubilee program achaina ahi kit bangin Pakai min in kajana le kangailutna avel in Jubilee chibai ban tenin kit in hei kipah e. Pastor Thanglian Sum in, tulai, ina kaina, sei nom in, minute khat ga pe u te. Ima na vela, kana koina e, kum 25 sung hi ki i kahi, koima cha nei het lou hi dinga, i cha ka kum jong mo me. Kei hi, Kipgen venga ka um ahi, Tahlai lama peng lama um lou ka pang e. Tamjo a gel a ding a poi um ahi. Tuibong a ka kai a ahile, Pastor Onchu in, Nehpu in, ama chu, chilai a chu upa hi lou ahi. Nehpu in houbung ka tasah poi, chuchu nang nache ding, chilai a nang kikhop tah lou ding. Houin khat Ati, ken jong chu, Tuibong lama chu kache tapon. Ahi, kan la chu vang toh khopi hon lou. Hitobang a chu hung kahi ti chu kahe pouvin te. Jubilee lou lou ni ta chu kipon thei hita lou ham. Kati a kipon lou e. Hia chun, mi ho chakhat kahi te. Chua natohna ho a chu tuna ho i lai a tohna ho toh bang pon. Khat kadoh a ahile, pasal ho chu, pasal ho kitim jou lou ahi, kana lom mama uvin sum le pai tham le hahsa. Nute khat le, muffler, muffler a hung hong uvin, Imphal lama. MLA koma che te, ati ko che ta ve na ye. Ka loi te chun, atam sum le, MLA ho koma chun ati, ati me. Ati ka po ki ka kon se la te, ka che ko pi no he no, ka ho ko ta no he no. Ai le, che, i ju pi uvin, ka ja he, he na he ka ko lo ko no ka sa ko. Ale, si lo ka ko ma na ka la ko ati. Ache ding um tapon. Ka ga che ding ahile, kum sung a chun, ni sei ko, ama ding ahi. Ken ato in, ngo, ati, table ko ma ni, keiho hi, nangho hi, sa dinga, MLA ani ngaito ham, ahon ti chu. Apa ko pe ko na si lo na so le la lo ne, ne um lo chu, mi ne ke mi lo ko na chu si lo. Ka jan, ka da sa, ni, ke cha chu, ka lungthim a chu, kiche in tin, kipen le mama a chu men ka tin, KBC le kai ta le ti chu ka lungthim in ke ahi. Ahi le cha ka lungthim a hung kilang chu. Immanuel kiti hi, Jesu pen sanga Pathen in ana sah ahi jeh a chu. Joseph in Miriam chu aguh tah khat a kichenpi lou ding ati ahi. Kati, hitobang a pi chu tunia hi Satan in kei jong ding ahi, pi ding ahi. Thil dang di ko te, thona ngai kati lou, ma chu sa jou te ahi. Ti chu ka pan ahi jeh a chu. Ka lunggel jong, ka lunggel chu ti chu ahi, practical tah a, thil kana thoh ho le, chule ka chan dan ho le, chulai a ka hung lon sese chu, ahung hon hi het ke le, chule ahung hon hi lou lai hi, nei het ke lou, jin jong kahi lou, football jong kahi lou a ka hung le le, jin jong chu, ata a ke ma chu, kham chau ding ahi. Golden Cup chu, ka simmona hilou dingin, ti bang a ko le, pa si ko le hilou dingin, muni ka sa na ta ka ma le. Pa min pha no, pha ta cha chai thei ai, pa jin Pathen pha ka nang lang. Toh kibol lam la ngai na tin, ibonchauvin ana ding u hitin, kilhalo na ding uvin, an um, isokham na ding u hitin, dinga thangvah taona ho dingin, Pa Seikijang Vice Chairman, ama, ana in ding u hitin, mapha na ding u hitin, ibonchauvin ana ding taute. Pathen na taona na ding. Lungset a ka kona ding ding ma nang ka pa. Ka kipah ve Pakai, tuni nikho pha nei pi ma. Hahsatna ding vang tui ve ho, ei lo le. Tui si, si ang sa ko lo ma. Dam le ding a ei ko ma ko ve ho, ka koma ka tao ho. Nei sa ti dan, a ve na ko pa ko sa na ka ta. Ei. Ka na ni ka pa ko te. Te ko sa te ko ra sa ka te ka ho. Ai ni lo. Ei. Ka bol ke lo ma ni. Ka bol ka ho lo si lo lo ka ni. Ei che ka ni la ko te ko na pa te ko na ko ka. Ei che ko su lo lo si lo lo ka ni. Kisa na than ma pana o isu dam na ni ha. Ati lo le nei su ti lo ni lo ko ka ta ni. La ka ni tu tu ni. Lo pi na ka ni tu ni. Na ko na lo sai Pakai Jesu ni lo ko ka ta ni. sese chu.